Nii, tere päevast, lugupeetud komisjoni liikmed, auväärt külalised. Aitäh leidmast oma pärastlõunat ja usutavasti ajakaval otsa vaadates siis ka jupikest õhtupoolikud siis selle jaoks, et pidada, ma loodan, meie kõigi jaoks olulisel teemal siis arutelu. Ja majanduskomisjon siis käesoleva nädala alguses siis kinnitas oma töökorda tänasesse päeva siis taastuvenergeetikale siis kiirem arengu takistuste üle siis arutatava päevavarapunkti. Otsustasime pidada seda siis avaliku istungina just sel põhjusel, et komisjoni liikmed nii turuosalistega rääkides meediavahendusel saadavate sõnumite kaudu lihtsalt ei oma seda täit kindlust, et käesoleva aasta alguses Riigikogu üldkogu poolt siis vastu võetud siis kiirema arengu soodustamise jaoks tehtud seadus siis täpselt sellisel määral rakendub, et seal ei oleks oma kitsaskohti ja meie tänane siis arutelu punkt siis võiks siis seda käsitleda, et jah, meil on tõepoolest täna menetluses siis Riigikogus ka 308 SE, millele kindlasti turuosalised saavad oma ettepanekuid teha, aga ma isiklikult teen ettepaneku mitte liiga palju keskenduda sellele menetlusele seaduseelnõule, et vaid pigem rääkida siis nendest ootustest siis nii Riigikogule, siis majanduskomisjonile meile siin, kui ka siis täidesaatvale võimule, et mis on need kohad, kus me siis veel üheskoos saaksime asju teha selliselt, et me need eesmärke, mida me ühiselt võtame, siis ka paremini suudaksime täita. Ja et proovime siis rääkida nendest asjadest, mis siis tõepoolest vaatavad tulevikku ja mõtlevad välja lahendusi. Minu nimi on Priit Lomp, on Riigikogu majanduskomisjoni esimees ja ma usun, et kuna ma tean, et valdavasa turuosalise teenedes on tuttav, et siis me ei pea siin tegelikult üldist tutvusringi tegema, et igaüks saab öelda oma nime ja ameti siis selle juures, kui ta saab sõna siis küsimuseks, et ennast siis lüüdelt tutvustada ja küsida siis, kas teha oma ettekanne või siis esitada oma küsimus. Ja ettepanek on selline, et kõigepealt siis kolleegid kliimaministeeriumist saavad sellise sissevaatav ettekande enda peale kogu list kutsututest, kes te kõik olete siin saanud ka raamatusse, siis loete enda nime loodetavasti ekraanilt. Ja siis on kõigilt siis kutsututelt, kellega on siis kokku lepitud, minu mõelest on kõige kokku lepitud siis minu kolleegid selle, et iga osapool saab siis ka kuskil 5-7 minutit oma selliseid mõtteid vahetada, mis ja püüame tõepoolest siis, kui mõni mõte väärib kordamist, siis kordame, aga siis kordame sisukamalt selles mõttes, et ärme samamõtteid uuesti lihtsalt räägi, et hindame meie kõige aega, sest mida rohkem me lobisime seda vähem meil jääb aega pärast siis sisulisteks aruteludeks. Ja mul on ettepanek, et kuigi ma tean, et see on hästi keeruline peale 8 või 9 ettekannet küsida küsimusi esimese käest, siis sellegi poolest mul on ettepanek, et me kuuleme need mõtted kõigilt ära ja peale seda siis teeme sellise küsimuste vastuste vooru ja mõtete vahetamise vooru, et muidu me ei pruugi siit kliimaministeriumi ettekandest taga palju kaugum nõuda enese paari tunniga. Et kui see teile kõigile siis sobib, siis töötame selle järgi, et siis on ettekanded, siis me kindlasti võtame siis riigi poolt ka vastu peegelduse, et kui on mõtteid, siis me peame siis saama anda siis ka kolleegidele keskkonnaametist ja kliimaministeeriumist võimaluse neid peegeldada ja siis teeme arutelu ja küsimusi vastuseid, et selline on see tantsukaart ja niimoodi võiks toimetada ja toimida. Vot. Aga ja siis see pool ka, et kõike peaks pärast küsimust ajal hoidma seal näppupüsti, et siis kuskil poolt tuli hea soovitus, et kellel on küsimus, võib tõsta pärast oma selle niimoodi ja siis ei pea terve aeg seisma selliselt, et me oma komisjonis hakkame seda muidugi praktiseerima tihedamini, et seal hakkavad käed mõnedel vahepeal väsima. Aga tutvustus on päevakava osas tehtud ja ma usun, et me saame minna siis ettekannete juurde, nii et ma annan kõigepealt siis kliimaministeeriumi esindajatele sõna, et siis saan oma poole ülevaade ja kuulame huviga, palun. Ja aitäh, lugupeetud komisjoni esimees, komisjoni liikmed, head siinviibijad, et esiteks tänusõnad, et võtsite vaevaks sellel teemal kõik turuosalised ja teisel osapooled kokku kutsuda.
hea meel on rääkida sellest, mida me riigis taastuvenergia arendamise kiirendamiseks oleme teinud ja plaanime veel teha ja kuhu me nende tegevustega soovime välja jõuda. Minu nimi on Timo Tatar, ma olen Kliimaministeeriumi energeetika maavarade asekantsler. Ja täna ma usun, et me keskendume enne kõik siis oma taastuvenergia ülemineku plaani ühele elemendile, mis on siis eesmärgi saavutamine, et me peaksime aastal 2030 tootma taastuvatest elektriallikatest sama palju elektrit, kui on Eesti aastane elektritarbimine 30. aastal, mis prognoositavalt on siis kuskil 10 teravaid tundi ja meeldetuletuseks praegu sellel aastal, möödunud aastal meie elektritarbimine on jäänud sinna 8,2 juurde ja kas ta on nüüd täpselt 10 või on 9,5 või 10,5, seda tegelikult on täna keeruline ennustada, see suurusjärk on seal, ütleme, et ta on 10 ja see arvestab siis siin näiteks seda, et meil on Eestis näiteks 100 000 elektriautot ja soojamajanduse elektrifitseerimise potentsiaal on ära kasutatud, et siis ta oleks selline 10. Et selline teoreetiline arvutus, et lihtsalt siin erinevaid sektoreid ringi tõstes, et juhul kui me nüüd mängime sellise mõttemängu, et me omme kogu oma transportisektoris kasutatavad fossiilsed kütused asendame elektrimootoritega, elektriautodega, rongid, autod, bussid, rekkad, siis meie elektritarbimine ja soojamajandusesteks samamoodi, et kogu fossiilse osa, maa, kaasi, vedelkütused, kütteõlid asendaksime soojuspumpadega, siis teoreetiliselt Eesti elektritarbimine kasvaks tänaselt 11,8 teravaid tunnile, et see on lihtsalt selline teoreetiline arvutus, mis näitab seda, kui palju efektiivsemad on soojuspumbad ja elektrimootorid, et annab natuke seda raamistiku ette. Ja me ei ole Eestis kindlasti alustanud täna siis takistust eemaldamisega, mis on seotud taastuvenergia üleminekuga. Kui te vaatate neid erinevaid tegevusi ja kuupäevasid, siis te näete, et siin viimasel paaril aastal on päris palju otsuseid tehtud, mis kõik aitavad kaasa selleks, et me saaksime taastuvelektri projektid kännutagant liikuma. On need siis radarite otsused või siis tuulikutasu kehtestamine, mis kohalikele omavalitsustele selle vajaliku motivatsiooni loob. Ja need tegevus on siin päris palju, aga nende nagu see järeldus on see, et me oleme päris palju toimetanud selleks, et projektid saaksid Eestis sündida. Ja see kaart näitab, et need projektid on Eestis käivitunud. Kõik need täpid on erinevates kohalikes omavalitsustes toimuvad või praegu käimas olevad siis üld- või eriplaneeringud ja siis need maakondade juurde kirjutatud megavattid on siis keskkonnaagentuuri kaardistus, kui palju on siis maaomanikega erinevaid kokkuleppeid sõlmitud maa kasutamise osas. Ja see kindlasti ei peegelda kogu pilti, see näitab lihtsalt pigem seda, et päris palju on maismaal projekte siis erinevas arendusfaasis. Täna on Eestis tuuleparki, et cirka kuskil 400 megavatti, kõik maismaal ja siin mõned näited, et kui palju on teistes meiega sannastas riikides maismaal tuuleparki, et kindlasti see jutt, et meil Eestis kuidagi nüüd maismaa on nüüd täis ja siia ole võimalik tuuleparki enam rajada, ei vasta tõele, vaatame siin kas või Hollandi või Belgia numbrid. Tõsi küll, kõik riigid on erinevad, otsaselt võrdlus ei ole mõtet teha, aga mingisuguse arusaamise ta annab. Ja siin on nüüd üks teine kaardistus, jällegi keskkonnaagentuuri poolt tehtud nende samade kohalike omavalitsuste planeeringute pinnalt, et kui palju siis keskkonnaagentuuri hinnangul võiks lähiaastatel projekte jõuda sellesse faasi, kus on võimalik teha juba investeerimisotsuseid. Et lihtsalt jälle nagu natuke selle konteksti loomiseks. Ja see on nüüd meie enda kaardistus. Me terve suve tegelikult kohtusime pea kõigi Eesti tuuleparkide arendajatega ja palusime neil endal siis anda natukene kergitada saladuskatte, et kui palju neil erinevaid projekte on erinevates faasides ja loomulikult nende numbrite puhul see on arendajate pilt, nad on kindlasti optimistlikud, nad peavad ka olema optimistlikud, eks ole, ja neid projekte on päris palju erinevates maakondades, mõnes kohas rohkem, mõnes kohas vähem,
aga järeldus on see, et Eestis on tänaseks tekkinud päris aukartust äratav tuuleparkide arenduste projektide portfell ja need arendajad on umbes 10, kui mitte rohkem, kellel selline arendusprojektide portfell on ja lisaks siis ka mereparkide arendajad, kus on siis 3 kaugemale jõudnud projekti, 2 tükki Liivi lahes, üks Saaremaal. Ja ma arvan, et see järeldus, kus me täna hetkel oma projektide arendamisega oleme, on see, et kui meil varem oli selline projektide puudus, mis tulenes sellest, et meil olid takistused, mis nagu tegelikult nagu ei lubanud projektisega algatada, siis me tänaseks oleme jõudnud kohta, kus meil on päris palju arendusprojekte ja väljakutse pigem on see, et kuidas võimalikult paljud neist projektid siis jõuaksid ehitusla väljastamise staadiumisse. Et kui me võrdleme seda sellise maratoniga, siis me paar aastat tagasi oli see koht, kus sai selle nii-öelda stardipaugu antud. Nüüd on selline võib-olla pool rada läbitud, finishis on veel vähesed projektid, aga me näeme, et aasta poole teiskümne pärast peaksid esimesed kiiremad jooksed jõudma sinna, kus on võimalik hakata juba siis ehituslubasid väljastama. Mis tähendab, et ka meie enda siis selline fookus on natukene muutunud, kui me varasemalt tegelesime tõesti siis nende eelduste loomisega, et arendusi saaks üldse algatada, on see siis kohalik elanike või omavalitsuste vastuseis, eks ole, või see motivatsiooniskeemi puudumine või siis radaripiirangud, siis tänaseks me oleme pigem jõudnud olukorda, kus me igati aitame kaasa nende probleemide lahendamisele, mille arendajad täna siis silmitsi seisavad. On see siis võrguga liitumise küsimused, kus kevadel üks eelnõu lahendas osa probleeme, kuskil 1000 megavetti võrguga liitumisi on täna maismaal siis nii-öelda taaskasutusse läinud. Ja või siis taastuvenergia kiirendamise küsimus, et üks eelnõu on Riigikogus, komisjon esimest palus mitte sellel üleliia palju keskenduda, aga ma nii palju ütlen, et see eelnõu aitab meil mereparkide menetlusi kiirendada kuskil 2 aastat ja maismaparkidel kuskil 1,5 aastat. Kohe-kohe on Riigikokku jõudmas ülekaaluka avaliku huvi eelnõu, millega me võtame üle ühte Euroopa Nõukogu määrust ja mis jällegi aitab kiirendada siis menetlusprotsesse ja loob tegelikult sellise hea alus ka kompromisside sõlmimiseks, et juhul kui on keskkonnamõju, siis kuidas seda keskkonnamõju oleks võimalik paremini kompenseerida. Ja mida me oleme juba tegelikult töösse rakendanud, on siis Repoweri tegevuste pakett, kus me oleme saanud vahendeid selleks, et kohalike omavalitsusi aidata kõigi nende samade planeeringute läbiviimisel. Mäletate seda täpilist slaidi, kus tõesti on väga palju planeeringuid. Tihti lugu nende planeeringutega täna tegelevad omavalitsused, kus ei ole kogu vajaliku personali või kompetentsi. Et see sama Repoweri vahendit ongi suunatud selleks, et omavalitsused saaksid endale siis kas palgata inimesed nende planeeringutega tegelema või siis osta see teenus väljaspoolt sisse. Ja see meede on üsna hästi käima läinud, seal on kuskil tänaseks kuskil 15 juba kasutajat ja me loodame, et see omavalitsust ja see arv suureneb. Ja teine pool, mis me Repoweri vahendites teeme, on aitame keskkonnaametil hakkama saada kogu selle nii-öelda arendajate päringute laviiniga, et keskkonnaamet siis oleks samamoodi ülesannete kõrgusel aitamaks, leidmaks mõistlikke lahendusi nendel tuuleparkide arendustel edasi liikumisel. Sellest ma arvan, et härra Vakra saab hiljem natuke täpsemalt rääkida. Ja kolmas selline märkimisväärne Repoweri tegevus või eesmärk on see, et kui seni neid tuuleparke enne kõike planeeritakse eramaadele, siis me nende vahenditega oleme ka keskkonnaagentuuril annud ülesande vaadata riigimaid ja riigimaadelt leida siis maismaparkideks sobivaid alasid umbes 1000 megavatti täiendava siis võimsuse rajamiseks. Et selles osas on samati praegu uuringud käimas ja siin selle järgmise aasta mais-juunis peaks olema siis keskkonnaagentuuril
laual alade nimekiri koos tehtud uuringutega, kuhu oleks võimalik siis rajada umbes 1000 megavatti täiendavaid võimsusi. Kas need lähevad siis need alad pakkumisele, see on siis tolle hetke järgmise aasta alguse või maigu juuniku otsus. Ja lisaks on meil ka üks ettepanek, mis on hetkel veel väljatöötamise faasis, mis siis on võrgu ka liitumise korralduse ümbervaatamine, et kui seni on võrguga liitumine tootja vaates olnud selline kulupõhine, et seal on nii otsesed kulud kui kaudsed kulud liitumishinna sees, siis meie ettepanek on Soome analoogia põhjal, ma olen siin Fingridist natuke eeskuju võtnud, tekitada ikkagi selline kindel hinnakiri liitumisele, mis on seotud siis liitumise otsaste kuludega ja kaudsed kulud siis pigem makstakse siis tariifi kaudu üldiselt. Et kokkuvõttes on nagu mõned kuluridad ümber tõstmine tariifil, et ega tegelikult igal viisil või teisel nagu nii, et kõik tootmisega seotud kulud väljanduvad elektri lõpphinnas, aga ta võimaldab võrguga liitumisi kiiremini teha, ta võimaldab võrguga liitumisi teha planeerituma hinnaga või prognoosituma hinnaga ja tegelikult ka teatud tegevusi Eleringil varem teha, nii et see on praegu väljatöötamise järgus. Ja miks see oluline on, miks me nii palju sellest maisma parkidest räägime, et see kõik lõpuks peegeldub selles nii-öelda hinnas, mida me ühiskonnana peame siis nende eesmärkide saavutamise eest maksma. Et siin on üks näitlik tabel selles osas, kui palju siis erinevate lahenduste puhul, kui me seda nii-öelda 120% eesmärki, mida me oleme ministeeriumina diskussiooniks välja pakkunud, soovime saavutada, et juhul kui me saavutaks seda ainult maismaparkidega, siis meie taastumerge tasu oleks seal pigem tänase lähedal või veidi kallim, kui me maismaal ei õnnestu nii palju siis parke rajada ja me selles nii-öelda eesmärgist ei loobu, siis ta ilmselgelt tähendab tänasest palju kõrgemaid taastumerge tasusid ja see tegelikult mõjutab ka seda, kui palju me siin tulevikus elektrit tarbime, kui atraktiivsed me oleme tegelikult tulevikus ka siis Eestit kui sihtriiki vaatavatele siis uutele tööstustele. Aitäh! Nii, suur tänu. Timo viitas Rainerile, et selles mõttes meil vist teadalevalt ei ole keskkonnaameti poolt slideshowd, aga siis annaksime siis sõna sulle järgmiseks kommentaariks ja siis liigume sealt radavid edasi. Aitäh, austatud komisjoni esimees. Kuna keskkonnaamet on ju osa kliimaministeeriumist, me tõepoolest leppisime kokku selleks, et oleks rohkem võimalik komisjoni liikmetel küsida ja arutada, siis me tegime ühe slideshow. Paar punkti see, mida siis ka Timo omalt poolt juba välja rääkis, siis saan täiendada. Tõepoolest ma arvan, et kõige olulisem on olnud keskkonnaameti vaates suhtumise muutumine. Me saame täna väga hästi aru, et neid tuuleparke on vaja. Meie keskkonna poole pealt vaadates on kliimaminister väga selgelt välja öelnud, et majandus peab mahtuma looduse piiridesse. Aga sellegi poolest menetlusliku poole pealt oleme muutnud suhtumist, ehk lisaks sellele, et me teeme tuuleenergiaga seotud menetlusotsuseid 14 päevaga, mis on ühelt poolt selge tempomuutus, oleme muutunud ka suhtumist, et kui võimalik, siis anname nõu, kohtume erinevate ettevõtjatega, erinevate osapooltega, et me ei tee ainult neid, mida seadus ette näeb, neid samme ja neid kooskõlasse, vaid püüame kaasa mõelda, ehk leida oma keskis lahendusi, mitte mõelda, et miks midagi ei saa teha. Siis teine lihtne näide, mida ikka jälle esile tõstetakse, on see, et kusagil on mingid kotkapesad, millega ei ole enam arvestatud, siis me vaatame väga selgelt üle ka neid registri andmeid, et näiteks siin viimasel ajal oleme arhiveerinud 58 merikotka varisenud pesa. Sellega muutus kaitsekord näiteks 1400 hektaril. Sama puudutab ka mustoonekurge, kus me oleme siis kahandanud vastavad puhvrit. Aga tegelikult oleme vaadanud üle ka väikekonnakotkast ja võime selgelt öelda, et me taastuvenergialadega seonduvalt vaatame üle 10 aastate vanemaid registri andmeid.
ja need, kes ei ole igapäevaselt loodusterminitega kooskõlas, siis arhiveerime, tähendab seda, et me tegelikult kustutame nad kaardi pealt. Ja samamoodi näiteks puhvrialad, et väike konnakotka puhul me oleme pesadel, mida on siis konnakotkas pole 10 aastat kasutanud, aga lisaks liigikaitsele siis tõepoolest me riigina vaatame ka seda, et oleks olemas elupaik, ehk kui ka kotkas on sealt sellel hetkel ära kolinud, et tal oleks kunagi tulevikus võimalik sinna tagasi tulla, siis näitena 202 korral me oleme konnakotka puhvrit 2 kilomeetrilt vähendanud 1 kilomeetri, mis tähendas, et kaitsekord muutus 138 000 hektaril. Loomulikult see ei tähenda automaatselt, et see oleks roheline ala, on võimalik teoreetiliselt, et ühel ja samal alal kehtivad mitme, olgu siis kas looma või taime kaitsepiirangud, aga see märksõna on see, et me mõtleme kaasa, kuidas tänapäevases situatsioonis neid andmeid üle vaadata, et me lähtuksime võimalikult värsketest andmetest. Ja kolmas viimane ääremärkus, mida mult ka kõige rohkem küsitakse ka siit majast, erinevad fraktsioonid esimehed eristavad, on küsimusiga ettevõtjate poole pealt on üks maismaalinnustiku punane kaart. Kord on kohe jätkuvalt selle selge sõnaliselt üle, et Keskkonnaamet ei lähtu oma otsustes sellest kaardist, vaid meie jaoks on kohapõhised andmed alati olulisemad, ehk kui keegi teeb uuema uuringu, mis lükkab ümber selle punase kaardi väited, lükkab ümber sealt toodud võimalikud riskikohad, siis me alati Keskkonnaametis arvestame kõige värskemaid andmeid. Lisaks, kui keegi soovib, siis võib Keskkonnaameti kodulehe lahti võtta. On meil seal ka oma kaart, välja töötatud juba aastast 2021. Need on hoopis valge ja violetsete värvidega. Ja seal on selgelt näha, et need võimalusi, kuhu me saame ka maismaal tuulikud rajada, on selgelt rohkem. Ehk siis lühidalt veel kord, kui on lihtsalt nii-öelda ala, kus pole ühtegi uuringut tehtud, siis me küll viitame sellele punase linnustiku kaardile, et näete, siin on sellised ohud välja toodud, aga kui on uuemad andmed, siis kindlasti ei ole nii, et automaatselt, et kui see punane linnustiku kaart näitab, et seal on mingid võimalikud siis häiringud, et automaatselt selle kaardi põhjal ütleb Keskkonnaamet planeeringutele ei. Ehk siis kolm märksõna, meie mõttemalli muutus ja soov leida lahendusi, teine selgelt kiiremad menetlused ja kolmas, mida pikalt on ette heidetud Keskkonnaametile, et kogu Eesti teab, ka see proua, kes selle kotkapesa avastas, teab, et seda kotkas sealt enam ammu ei ole, ainuke, kes ei tea, on Keskkonnaamet. Ka selle väite me oleme üle vaadanud ja käime siis kontrollime ja vajadusel ka need arhiveerime, et me saaksime seda ala kasutuse tuleenergi poolt pealt võtta. Ja viimane märksõna loomulikult arutelu, mida me kindlasti siin ka täna kuuleme, on see, et kui meil on näiteid, kus vallad ütlevad, et tuulik peaks olema inimesest 2 kilomeetri kaugusel, siis kui me vaatame seda kaarti, siis ka igal põllupoel kusagil on ikka mõni inimene, siis lõppkokkuvõttes keskkonna inimeste poole pealt vaadates pole imestada, et lõppkokkuvõttes nende tuulikualadega me jõuame nendesse metsadesse, kus on Eesti mõttes kõige suuremad loodusväärtused. Meil on seal piirangud näiteks raudetrassidele, siis vaadates inimese vaatest ja kokkuvõttes, kui me seda kaarti vaatame, siis tõepoolest see kokkupõrge lootusega on kõige suurem ja see, et on ka Keskkonnaameti väljakutse, võiks öelda, märkimisväärne ja üratult suur. Aitäh! Nii, aitäh! No nii positiivste tõdemustega on hea liikuda siis mööda lauaserva edasi, et ma annan järgmiseks siis sõna taastuvenergia koja esindajatele, siis nende pooleks lühikeseks ülevaateks, palun. Ja aitäh istungi juhatajale, majanduskomisjoni liikmetele, ka ministeriumi liikmeosalistele, kes ka ettekande tegid ja kõikidele külalistele ja kaaskanäetatele täna. Esiteks kasutan võimalust tänada ministeriumit tehtud tööst ja tehtava tööst ja kõike osapooli, kuna eesmärk ja siht on üsna sannane meil. Meenutan siiski, et eelmisel aastal võiks öelda energiakriisi tuules kinnitati Euroopa Liidu otsekohalduv määrus, mille kohaselt taastuvenergeetika kiirem kasutusele võtmine püstitati ülekaalukaks avalikuks huviks. Noh, mõtleme nüüd 2 korda, mis see tähendab. Määruse eesmärk on kehtestada ajutised meetmed, mis peaksid eri tingimust alusel hoogustama kõikide taastuvenergia lahenduste kasutusele võtmiseks.
ja juba lähiaastatel. Et taastuvenergia nii kui nii on selline nii-öelda valdkond, kus arengud toimuvad pigem kiiremini kui teistes energeetika valdkondades, aga veel hoogustada, panna juurde. Tuleks luua kiirde nii-öelda fast track uute tootmisvõimsuste realiseerimiseks. Sisuliselt täna, noh, ütleme siis ligikaudu poolteist aastat hiljem, turuosalistele tuntavalt seda kiirde, et hetkel ei eksisteeri. Erinevad seotud osapooled toimetavad enam vähemel samas tempos, nagu on toimetatud. See tähendab, et tulevargi jaoks sobivate alate välja selgitamine ja planeerimise kegus on endiselt samas tempos, loastamine on endiselt enam vähem samas tempos. Kriisi nagu olekski olemas. Ja üks kõik, mis hinnad meil elektriturul vastu vaatavad või mida ka riikkontrolli ütleb, eks ole. Ka eelisarenduse alate kaardistamine endiselt käib, siin umbes järgmise aasta esimeses pooles saame selle tulemuse, aga turuosalistel endiselt puudub see selgus, et mida täpselt nende eelisarendusaladega täpselt teha saab. Kuigi jah, peame tagama energiavarustuskindluse sõltumatult, ehk siis ühelt riigi seisukohast positsioonilt, siis praktikas ei eksisteeri Eesti vaakumis. Oleme pidevalt mõjutatud sellest, kuidas toimetavad meie naabrid, loomulikult. Meid mõjutab see, kuidas Soomes rajatakse igal aastal üle 1 gigavatti, mõnel aastal ka üle 2 gigavatti tuleparke. Meid mõjutab see, kuidas Läti tõlgendab täna taastuvenergiat kui ülekaalukat avaliku huvi. Otseselt võime öelda konkurendid. Seal Lätis siis on üle 50 megavattiste tuleenergia projektide loodud planeerimise loomenetluse kiirtee. Ja muuhulgas on taastuvenergia objektidele antud riikliku tähtusega rajatise staatus. Hoopis energia tõlgendus. Vool valib teatavasti vähima takistuse tee. Ka projekte realiseeritakse seal, kus tingimused on selleks ootsad. Selleks, et Eesti oleks siin konkurentsis, igas mõttes, peame neist protsessides olema naabrist paremad. Me peame looma õigusruumis tingimused, mille alusel on võimalik vajalike sammude arvu protsessis vähendada, lühendada, jõudma vajalikele järeldustele, võib-olla ka olemasolev info, mitte täiendavate uuringute pinnalt. Ja sellega ei ole muidugi küsimus ainult energeetikaseks ole. Me istume siin majanduskomissionis, tegu on Eesti majandusarengu küsimusega. Ja võib-olla kommenteeriks ka korra nii-öelda maismaa ja mere tuuleparkide teemat. Nii kui nii maismaale kerkib 2030. aastaks uusi maismaa tuuleparke. Maismaa tuuleparkidele jah, absoluutselt. Tänases situatsioonis loomulikult ei saa kindlalt väita, et neid kõiki, mida ka kaardil näidati, on võimalik eesmärgi päraselt vajalikus mahus realiseerida. Võib-olla toon paralleeli, et ka Soome tuuleenergia assotsiatsioon sõnastab, et potentsiaalselt oleks täna nii-öelda sellises umbes samasuguses arenguvärgus projekt on 127 gigavatti mahus. No, loomulikult, aga kõik saavad aru, et ega sellises mahus Soome ju ka tuulepark ei rajata. Sama olukord on tegelikult selline sama mõttelaad ja protsessist aru saamine peaks olema valdav. Kas Eestis rajatakse käesoleva aasta 10 sees meretuulepark sõltub loomulikult poliitilisest otsusest. Ja võib-olla enda avasõnade lõpetuseks on hea tsiteerida ka riigikontrolli eile avalikustatud raportid selles vaates. On pea võimatu ennustada, kas otsuseid, mis on tehtud praeguste teadmiste pinnalt, peetakse kunagi tulevikus tagantjärele parimaks võimalikest. Aga see ei tohiks tekitada otsuste tegijates krampi. Kõige halvem on, kui otsuseid ei tehta. Sellega on Vargu tänan. Kas tahad täiendada aasta? Jaa. Kristiina Nauts, mina siis ka Eesti taastuvenergiakoja täna esindaja. Aitäh kutsumast majanduskomissionile selle teema tõstatamise eest. Ma lisaksin Mihkli jutule veel juurde seda, et nõus maismaale tõepoolest tuuleparke suure tõenäosusega tuleb. Küsimus on täna selles, kui palju neid siia mahub ja mitte ainult looduskaitselisi piiranguid arvestades, vaid ka inimpiiranguid arvestades ja kõiki seda kokku vaadates. Rainer Vakra Keskkonnaametist väga tänuväärselt kirjeldas kõike seda, kuidas on mingeid piiranguid vähendatud, kuidas täna Keskkonnaamet töötab kiiremini. Me oleme omalt poolt sellega igati nõus. Tõepoolest täna Keskkonnaamet vastab kiiremini, küll aga mida meil ei ole 25. aastaks 400 megavatti ulatuses
maismaa tuuleparkidele investeerimisotsuseid, nagu täna siis kliimaministeeriumist Timo Tatar oma slaidi peal näitas. Ei ole neid ühelt poolt sellepärast, et suuremal osal Eesti maismaast radaripiirangud saavad siis lõppenuks 26. aastal. See tõttu ei ole võimalik siia ühtegi ehitusluba suuremale osale Eesti pindalast ühtegi ehitusluba saada varem. Lätis, nagu me ka ennem kuulsime Mihkli sõnavõtust, on kiirendatud menetlus. Seal täna teostatakse projekti tasemel hindamisi, siis Eestis maismaale tõepoolest projekti tasemel keskkonnamõju hindamisi strateegilisi hindamisi ei tehta, küll aga tehakse neid täna Eesti merealale kolme projekti puhul, mille osas saabki vastata. Ja tegelikult osad küsimused on juba siin jõudnud, Saare Wind Energy keskkonnamõju hindamise aruanna on jõudnud tulemuste, nii saab vastata küsimustele, kas sinna merealale saab meretuuleparke teha või mitte ja seda oluliselt varem, kui siis maismaale need vastused üldse tulevad. Meile viidatakse maratonist, ma räägiksin täna sprintist, planeerimine Eestis kestab heal juhul 5 aastat, keskmiselt 7 aastat täna ehituses või valminud, sellel aastal valminud ja valmimas olevad tuuleparkide planeeringud 10+ aastat. Kiirendatud on lihtsalt seda pealkirja, see sõna on kiirendamine, seda sisulist kiirendamist on tehtud kuudest. Me räägime kuudest, mitte aastatest. Taastuvenergia kiirendamine eelnõu kannab ilusat pealkirja maisma parkide puhul. Nagu ka tuli välja, on kiirendamine 1,5 aastat, meie seadust lugedes ei näe sedagi. Eelmise aasta lõpus või siis sellel märtsis vastu võetud seadusega üritati kiirendada, lühendada planeeringumenetlust. Varsti on see seadus, saab siis aasta aega olla jõus, seda praktikas lahendatud või rakendatud ei ole ja seaduse sellise rakenduse tõekriteerium on selle võimalik kasutamine ka, et seda täna hetkel kasutada võimalik ei ole. Mis puudutab siis planeeringud, jah, Eestis ei ole üks omavalitsus, kus planeeringud tehakse, neid on kümneid, neid on erinevates etappides, ühtegi heaks kiitvat otsust ühelegi asukohal, et see on okei asukoht nii looduse, aga ka kohalike mõttes neid ei ole, neid ei tule ka sellel aastal, neid ei tule ka järgmisel aastal, sest menetlused võtavad aega. Nõus vähendatakse piiranguid, keskkonnaamet on seda teinud, vähendanud siis konnakotkaste piiranguid, vähendanud merikotkaste piiranguid, aga neid piiranguid lisandub pidevalt juurde ka. 58 merikotka pesa arhiveeriti, 2 aastaga 200 püsielupaika tuli juurde, mis reaalselt mõjutavad tuule arendusi ja neid saab täna lugeda sõrmedel ülesse. Ja terve arendus tähendab seda, et ära jääb suure tõenäosusega kümneid tuulikupositsioone ja võimalike arendusi. See planeerimine ei ole lihtne tegevus, seal peavad kõik osapooled võtma sammu tagasi või siis tulema vastu. Nii keskkonnaamet, nii kohalik kogukond, maardlate piirangud, transportiameti piirangud, riigikaitselised küsimused ei saa olla, on ju tagasi võtmise koht. Sellega me peame arvestama, küll ka neid lisandub täna juurde. Ja see ongi põhjus, miks planeerimine võtab lihtsalt nii kaua aega. Me menetleme ja menetleme, aga tulemusi kui selliseid sellises ajavõtmes, nagu meil täna vaja on, pigem ei tule ja me seda tegelikult täna igapäevaselt seda valdkonda monitoorides ka ei näe. Aitäh! Nii, aitäh! Ma arvan, see on hea viis, et kohe anda peegeldus ka sellest siis naljaga siin enne komissioon algust nimetasime seda süvariigiks, aga siis riigi esindajatele peegeldus, sest meil omakorda ongi soov, et nemad saaksid siis peale kõikide oma mõtete vahetamist siis ka anda neid tagasisidet selle mõttes, et tõepoolest need numbrid said siin pisut teistuse peegelduse, kui me ennist kuulsime. Aga liigume edasi siis tuuleenergia assotsiatsiooni poole, nii et palun, kuidas te jagate seal kolmekis seda esimest. Tere! Mina olen Terje Talv Eesti Tuuleenergia Assotsiatsioonist. Mul on slaidiettekanne ka kaasas. Ja. Kõigepealt suur tänu kutsumast, tervitused majanduskomisjonile, väga vajalik teema ja tore on kõikid osapooltega ühe laua taga istuda. Et
teen lühidalt meie põhimõtted, mis küll väga suures osas kattuvad juba eelkõnelejatega. Tahan öelda, et praegu just sel hetkel, kui me siin istusime, läks välja Eesti merealade siis teise laine esimene oksjon Liivi 1 ja Liivi 2 aladele, et Eesti vähemalt TTÜ-ta silmis on meretuuleenergia riik. Ja aitäh Kliimaministeeriumile ja Keskkonnaametile, kes on teinud head tööd. Me oleme täiesti nõus, see töö on hea, aga ma arvan, et natukene saab veel paremini. Siia liiga palju pidama ei jää, meid huvitab see tumesinine alune joon sealt, mis peaks, kui me Mihkliga koos oleme seda slaidi näidanud viimased 4 aastat, siis me rääksime kogu aeg, et see kaar üles, kui palju me peame tootma taastuvenergiat, on nagu väga tugeva tõusuga, no nüüd on ta püstloodis, ehk siis see, kui palju me peame ära tootma taastuvenergiat. Ja selle juures on muidugi küsimus, et millest me siis lähtume. Et jällegi meil on natuke teistsed numbrid kui Timon. Meie arusaamine on see, et 10 teravaid tundi on meil nii ehk naa vaja. 15 tuleks, 2,5 tuleks soojusest, 2,5 tuleks transportist. Ja kui me võtame juurde EAS-i analüüsi, siis nemad ütlevad, et 6 teravaid tundi võiks veel tulla. Ja see ongi küsimus, millest võrrandit me siis lahendame. Kas me lahendame võrrandit, kus meil on tarvis leida 10, 15 või 21. Et selle jaoks, et maismaale rajada siis selline keskmine trajektor, peaks maismaale panema 380 tuuleparki, megavaiti eest tuuleparki aastas. Viimane suur tuulepark Eestis või ehitus olev on Sopi Tootsi, mis on 260 ja mille menetlemisaega oli tagasihoidlikult 10+ aastat. Aga hüppame korras kaartide juurde lihtsalt Raineri näidanud kaarti, ma siis näitan, et see esimene lilladega punktidega kaart on väärineb aastas 2019 ja seal on kirjas kõik tollel hetkel kehtinud piirangud, kui see avati või see kaart avaldati, siis te tekitas palju elevust ja öeldi, et kuidas seda vala nagu nii vähe Eestis on. Aga siis tuli piiranguid juurde vaikselt ja täna me oleme sellises kohas. See on kõik erinevad piirangud, mis siis riigi poolt kasv on kehtivad, kas siis looduskaitselised või inimtekkelised. Ehk kõik need sinna peale pann, ma tean, linnustiku kaart on soovituslik, aga sellist kohta, kus inimeste ja kõikide muude asjaolude kohaselt minna tegema tuuleparki, sellist on väga keeruline leida, kindlasti võimalik. Aga no, ega ta nagu oluliselt rohelisemaks selle ajaks sul läinud ei ole. Ja see ongi see küsimus või see teema, mille tõstatas ka Kristiina, ehk me peame kõik tagasi astuma sammu. Meil on tuuleenergia ümarlaud, mis alustati paar aastat tagasi, mul oli väga meel, kui me sellega alustasime, aga viimasel korral me arutasime seal väga tõsiselt, et kui külas on hooldekodu, kus on väga hea kuulmisega vanurid, et siis on kohalikul omavalitsusel õigus panna tuulike veel kaugemale, kui tänane norm ette näeb. Ehk siis me ei ole teinud suuri samme piirangute mõttes sellele, et neid alasid juurde leida. Ja olen nõus, et väga hea ja väga tore, kui me saame maismale tuult 2 käega maisma tuule poolt. Lihtsalt olemasolev kogemus ja see, kui palju me oleme Eestis tuult arendanud, ei anna päris seda kindlustunnet, et me suudaksime kõik 10, 15 või 21 teravaiti ära teha ainult maismaga. Aga maisma on oluline, maisma on odavam ja maisma on kiirem. Ja siis vahepeal midagi positiivset ka, mida siis riik teinud on, kui me alustasime selle esimese kaardiks, me nimetasime seda sokiks või sukaks ja see oli siis see kollane ala, oli see, mis oli Eestis lubatud kõrguspiirangute siis poolt Eestis arendada ja teine on see roheline, mis tekis meil radaritega, ehk siis teise radari otsusega läks suur osa Eesti maismaast kenasti piirangutest vabaks. Ja teine asi, mis on väga palju aidanud kaasa, on kohaliku kasvu mudel, mille arutelu toimus siin, kui mina viimati siin saalis olin, mis oli väga kirglik, aga Eesti leidis selle õige võimaluse, kohandas Eesti vajaduste järgi ja see muutis tõesti, et see kohalik kogukond ja arendajad hakkasid vaatama ühte poole.
see ei sobi absoluutselt kõikidele inimestele, nagu, et see ei ole nii, et see on nüüd võluvits ja kõik Eesti inimesed on tuuleenergia poolt, aga ta andis ikkagi väga suure sammu edasi. Nüüd, mis merel on? Merel on kolm esimese laine projekti, on Saare Wind Energy, Enefit Green Utilitas, nende varaseim valmimisvaeg võiks olla 28, tõenäoliselt jääb sinna 30-29 juurde. Üks keskmine meretuulepark toodab ära 4 teravat tundi aastas. Vahepeal oleme vastu võtnud Eesti merealas planeeringu, millega on kõik Eesti merealad ära märgitud, tuuleenergik sobivad merealad. Nagu ma ütlesin, just praegu läks välja esimene oksjon teise laine peale. Meil on Elvindi projekt, mida me teeme koostöös Lätiga ja meil on 7-5 gigavatti merel võimsust, sõltub siis millist riigidokumenti lugeda. Ja meil on kohaliku kasvumudel toob kohalikul omavalitsusele mereparkide puhul, selline keskmine merepark toob 1-1,4 miljonit eurot aastas. See raha ja need töökohad jäävad eelkõige Saaremaale ja Pärnumaale, kes mõlemad seda väga juba ootavad ja selleks, et tuua Eestisse siis seda suurt energiamahukat tööstust, siis merepargid on siiski esimene valik. Väärtus Eestile, me kõik teame. 4 inimest on mulle helistanud viimasel ajal ja küsin, miks ma ei lähe vesiku nädalale Euroopasse. Enam selle komissiooni toimumist ei ole mõtet sinna minna, kui Eestis meretuuleparke ei tule, siis Power to X-i Eestis ei tule. Ja siis see, et mille pärast me käime siin erinevates fraktsioonides ja räägime, on see, et CFD, ehk kuna Eesti tahab mereparke arendada ikkagi konkurentsi tingimustes, siis täna küsivad kõik selle piirkonda arendavad ettevõtted või nagu investeerivad ettevõtted küsivad CFD. CFD on siis hinnapõrand, hinnalagi. Lepitakse kokku hind, kui on üle selle, siis maksab raha tagasi arendaja riigile, kui on alla selle, siis maksab riik arendajale, see on lihtsalt hinnagarantii, et arendaja saaks teenida oma laenu siis investori või panga ees. Me oleme teinud väga palju arvutusi ja meie arvutused nagu ei klapi ministeeriumiga üldse. Et meie ütleme, et üks merepark toob Eestisse aastas 350 miljonit raha tagasi. Timo ütles, et väga palju rohkem tuleb peale maksta. Ma arvan, et see sõltub tegelikult hoopis sellest, et millise summa peale ja millise koguse peale see CFD sõlmitakse. Aga oluline on see, et Eesti kataks ära praegu enda vajadused koos kasvupotentsiaaliga realistlikult ja CFD võiks olla üks sellest valikus. Siin on lihtsalt tabel, et millised riigid seda kasutavad, millised mitte. Ma siia ei jää, sellepärast, et ma tean, et Maarjul on küsimus, ma räägin suga pärast otse. Ja siis soovid ja mõtted. Meil on vaja nii maismatuult kui meretuult. Me vajame riigi poolt selget sõnumit. Maisma vajab kõikide koostööd ja tahtmist osaleda. Ja väga palju ikkagi on täna veel seda võimalust, otsitakse mitte tegeleda. Kohalikud omavalitsused on erinevad. Ametid on erinevad, aga ikkagi seda leiab ikka väga palju veel. Merepargid vajavad CFD garantiid ja siis loomulikult võrguarendus, ehk siis võrk on olnud idast läände ja nüüd ta peaks kulgema meil läänest itta. Ja see mudel, et selle maksab kinni siis järgnev liituv üksus, see lihtsalt ei toimi nii suure paradigma muutuse juures. Ja siin on mitte üldse juhuslik pilt, aga pilt on Kuressaare ametikoolist, kellega koos me teeme õppekava. Meil on kaks õppekava, meil on Pärnus hooldustehniku, tuulegeneraatori hooldustehniku ja Kuressaare tuulegeneraatori hooldustehniku õppekava on ettevalmistamisel. Ehk siis, kui me saame oma parkid üles, siis järgmine küsimus on loomulikult tarneahel ja seda edasi on Eesti enda tööjõud. Ma tänan. Aga ma ei tulnud üksi, nii et ma annan sõna ka Kuidole ja Karlile. Ja tervist, ma kasutan ka võimalust enam, kui öeldakse, et meie aeg on otsas. Kuido Kartau, Saare Wind Energyst, see meretuulepargi arendaja, keda Terje märkis ja sama ajal siis ka tuuleorganisatsiooni juhatuse liige. Me räägime siin kristallkuulist, et kelle numbrid on õigemad selle kohta, millist elektrit ja kui palju kasutatakse aastal 2030, 35, 40 ja nii edasi. Mina täpselt ei tea, aga ma olen kuulnud majandusinimeste käest, et majanduskasv on võimalik siis, kui me tarbime rohkem elektrit kui täna.
kui me ei tarbi seda rohkem, siis tõenäoliselt me ei kasva. Nii räägivad inimesed pangas ja majandusringkondes. Võib-olla on võimalik ilma elektrit tarbimata kasvada, sest ma olen lihtsalt geograaf, ma ei tea neid asju. Mida ma tahan öelda on see, et maismaa ja meri, me ei pea nagu vaatama neid konkurentidena, vaid pigem me peame mõlema asja jaoks võimalused ette valmistama. Ja need ettevalmistavaid võimalused tuleb teha täna ja oleks pidanud tegema eile rohkem, kui me tegime eile. Nüüd peab täna tegema rohkem, kui me teeme täna tegelikult teeme. Sest ma arendan, ütlen, et tuulepargi õnnestumiseks. Meretuulepark, samas ka maismaa tuulepark, on vaja neli nagu nurgakivi. Ingliskeeles permitting, grid, offtake ja supply chain. See, mida me täna räägime, on peamiselt permitting, loamenetlused. Ma nägin ühte riigi poolt koostatud auditit, mõni aeg tagasi saadi valmiseks ole, kus öeldi, et kui hoonestus luba välja antakse, siis 3 kuud hiljem lähevad laevad merele tuuleparki ehitama. Absoluutne lollus. Midagi sellist ei saa juhtuda, eks ole. Et me mõnikord nagu oleme selles permittingis nii kinni, et me ei mõista, et tegelikult on nagu päris majanduses nagu mingid teised reeglid ka, mis on päris reeglid. Et me ei saa otsustada, et palun meile supply chain. Laevad järjekorda 5 aastat, tuulikud 6 aastat. Kui me ei tee neid otsuseid, siis ei tule seda. Kui me kiirendame mõnda protsessi meretuulepargis, see on väga hea, aga kui võrku ei tule, kui võrgu riigi eripäringut tehakse 6 aastasemel 4 aastaga, pärast mida hakatakse maatoimingut tegema, pärast mida hakatakse hankima ja tellima ja ehitama. Ja Elering tõsi meile arengkavas räägib, et võrk Saaremaale valmib aastal 2035, siis noh, ma ei taha seda nagu öelda, aga arendaja vaatas, meretuul Eestis on sama perspektiivikas kui Mongoolias. Mongoolia eelis on see, või noh, vabandus on see, et meil pole merd, eks ole. Et me peame need protsessid viima kiiremaks, kui me tahame meretuult teha. Ja kui me ei taha meretuult teha, kui maismaa õnnestub selles mahus, siis ärge muretsege, ükski äriettevõtte ei tee finantsinvesteerimisotsust, kui sellel ei ole business plaani. Aga täna peab, et me meretsema hakkama. Hoonest luba, ma arvan, et tuleb järgmine aasta, pole probleemi, aga me täna juba lükkame nagu mingid samme tõenäoliselt edasi. Ma ei taha seda öelda, aga me näeme, et võrk venib liiga kaua. Ja me oleme nagu noh, sunnitud nagu seda natuke nagu jala sirgeks laskma, öeldakse vist spordiseks ole. Aitäh. Karl. Aitäh, tere. Mikrofoni Karl, vajuta sinna peale. Võt nüüd tööd. Vajutada nuppu, siis saab rääkida. Tere, Karl Kull ka Eesti Tuuleenergia Assotsiatsioonist ja arendajana nii-öelda Evekonist. Täiesti nõus Kuidoga, sellepärast me siin selles assotsiatsioonis olemegi, et me nii-öelda praktikutena näeme, kus need nii-öelda valupunktid on, et lisaks selle nii-öelda võrgunansile paneks just nimelt juurde selle, et praktikutena täna näeme seda, et need, kes neid planeeringuid ja uuringuid läbi viivad, neil ei ole võimalik kahjuks täna kloonida iseennast. Et suures osas nii-öelda selle töö peab keegi ära tegema ja hea meelega annaks seda nii-öelda jõudu juurde ja raha ka juurde, kui vähegi võimalik see oleks, aga füüsiliselt nii-öelda see asi võib sinna inimesed tahavad takerduda. Teine asi, mis kindlasti nii-öelda täna ka Timo Totan näitas, et 40 kohalik omavalitsust viivad täna planeeringud läbi. Pange ennast kohalik omavalitsuse kingadesse, kus nendele saadetakse suures mahus e-maile, mitte ainult arendajate, vaid ka nendel nii-öelda esindajate, juristide poolt. Ja nendel on vaja hakata vastama selle ressursiga, mis seal nii-öelda alles on. See on suhteliselt nii-öelda mägede kõrgune töö. Tihti peale nii mõneskid selles nii-öelda arendussalas me näeme kõrvuti nii neid, kes me siin täna nii-öelda laua taga istume, kui ka veel 6 erinevat arendajat ja ma sügavalt kahtlen, et kõik arendajad eksivad oma nii-öelda plaanides investeeringutes, et maismaale ei saa enam nii-öelda tuulikuid nii-öelda arendada. Saab küll. Ja seda nii-öelda ka austatud kliimaministeerium on terve suvi uurinud ja suur töö on ära tehtud ja selle eest me kiidame. Ja kui vähegi võimalik, annam infot juurde ja kui vähegi võimalik ja vaja on, siis me näitame seda sisu ja tõestame, et saab väga hästi teha neid 6 teravaid tundi 10 teravaid tunnist, mida vaja on. Tegelikult päris mitu teravaid tundi taastuvenergeetikat juba täna toodetakse. Nii et esimene selline takistus, mida täna näeme, on just nimelt nii-öelda seotud inimressursside selle planeeringute läbiviimisega. Kindlasti teine laua, uulaua nii-öelda teine ots suudab öelda, et tänased esimesed planeeringud maismaal saavad valmis järgmis täna suurtes alades 24 lõpp 25. Mis tähendab seda, et pärast seda saab kohe heitama hakata. Kui avamere tuuleparkide nii-öelda valmimise tähtajad või nii-öelda esimesed tähtajad 28, siis me ütleme, et maismaal on 27 ka. Arusaadav, Paul-Erik Rumma on ka öelnud, et lõpuks on ainult enese müümine turul, me oleme vennad jõed ja lõpuks me müüme oma usud ja tõed, et siin ei olegi vahet öelda, kas maismaale või meretuulepargi nii-öelda tegu, vaid pigem tuleb öelda ja anda see sõnum,
et las siis kõik võitlevad ja konkureerivad omavahel ja see, kelle Excel kõige paremini nii-öelda lõpuni välja veab, siis tema seda ehitama hakkab. Ja siin ka ütleme selline tugev sisend ja soovitus, et ei pea eristama avamere tuuleparke ja maismaa tuuleparke. Ei ütleme planeeringu osas ega ka nii-öelda toetuste väljakujundamise osas. Kui üks ütleb, et on võimalik teha 50 euroga megavatt-tund ja teine ütleb, et saab teha 50 euroga megavatt-tund, siis tundub, et nad juba konkureerivad nii kui nii võrdselt. Ja üks soovitus, mida kindlasti tahaksime ka selle nii-öelda kas seaduseelnõu või ütleme liitumiste väljaehitamisel soovitada, on see, et olemasolevat ressurssi on päris palju juba võrgus ka olemas. Lihtsalt seda olemasolevat ressurssi tuleb efektiivsemalt ära kasutada, kas hübridiseeritud nii-öelda vormis või nii-öelda koostöövormis. Et võime täna praktikutena öelda ka seda, et päris paljud nii-öelda konkurendid eelnevalt on täna juba nii-öelda käsi löönud ja neid nii-öelda toole jagamas niimoodi, et ühed või ütleme kolmest erinevast arendajast on saanud täna sisuliselt üks arendaja ühes piirkonnas. Nii et ma ütleme meie assotsiatsiooni aega rohkem praegu ära võtta ja tänan siin kohal, aitäh. Nii, aitäh. Me ka siin ei ole täna tegemas valikut maa või mere vahel, et me sellest mõtlemegi kaasa, kuidas kõik saavad liikuda siis edasi ja mis need siis takistus on, kus me saaks kaasa edata. Aga järgmisena annan Tuuletehnoloogia Liidule ja nüüd vabandan, ma pean panema ka aja tööle, sest ma olen ise ennast lasunud natukene lappama seda, et aga ma püüan parandada ennast. Nii et palun, Andres. Ja austatud komissioni esimees, väga, väga huvitav diskussioon ja ma nagu ei usu oma kõrvu siin pisut aega tagasi siin samas uuraua taga oli diskussioon, nii kui eelkõneleja ka ütles, palju emotsionaalsem ja absoluutselt mitte nii tuuleenergiat poolda. Mul on hea meel, et täna me oleme jõudnud nii pika sammu edasi. Jah, tõepoolest, mida kiiremini me tahame liikuda, seda kiiremini peame neid probleeme lahendama. Ma ei ole ka täna valmistunud mingiks konkreetseks esinemiseks, kuna seda kutset ma palvet ka ei saanud. Lihtsalt sooviksin kaasas olla ja rõhutada seda, et lisaks kas meretuulikud, meretuulepargid või maismatuulepargid on ka tuuletehnoloogia, mis vajab arendamist. Ja ma arvan, et seda võiks ka märgata rohkem, et tuulikute tootjaid maailmas ei ole palju. Ilmselt olete aga kursis võib-olla kõik, mis on värsket selline pommuudis seoses ühe suure tuuliku tootjaga, see on ka läbi käinud Siemens Gamesa, kelle tehnoloogia on alt vedanud just maismaa tuulikute tehnoloogia ja see tuli just selle kuu alguses välja eelmise kuu lõpus ja aga see ei peaks meid heituma, pigem just seda, et uued tuuletehnoloogiad, mis on ka tegelikult Eestis püüdnud kanda kinnitada ja mitmetel põhjustel on seda ka see on ka veninud, ma ei hakka siin ühtegi põhjust konkreetselt välja tooma, aga et selles me peaksime edasi liikuma ja sellele on Eesti jaoks tohutu potentsiaal. Ma olen veendunud, et nii meie naaberriigid siin rääkimata Balti riikidest, kui ka ei enam ei Soome, ei Rootsi, ei Norra, ei tooda tuulikuid. Eesti võiks selles suhtes olla võiks öelda, eriline väikeriik, kus lõptoodet multimegavat klassi tuulikuid toodetakse. Et see on Tuuletehnoloogia Liidu lisa nagu võiks öelda, fookus ja sooviks, et ka riik seda märkaks. Nii, aitäh. Seisukohtadest liigumis laueme edasi. Energia ühist juurde oleme jõudnud. Palun. Tere. Mul on presentatsioon ka. Ja, ma juba tänan komissioni esimeest ja komissioni ja siin viibijaid ja teine pool lauda osaliselt juba rääkis minu jutuga ära. Ühesõnaga, Joosep Verme, energiaühistu, tegelen energiakogukondadega ja nende liitmisega projektidesse. Mulle meeldis väga Mihkel Annuse Läti näide ja lähme siit nüüd edasi.
Ma käin alguses kiirelt üle, sest et need teemad said juba ära Timo Tatari poolt kaetud. Et kogu Baltikumis, see on siis Aurora annetel, kogu Baltikumis kasvab tarbimine 2030 aastaks umbes 20% ja suurem tarbimise kasv jääb järgmisesse kümnendesse. Kasvu nihkumise üks põhjus on elektriautode kasutus. Et kuni 2030 lõpuni on meil cirka 100 000 elektriautot ja suurem kasv jääb siis 2035 ja plus. Siin on veel üks huvitav analüüs elektrolyyseritest, mille tarbimise kasv praeguse kümnendi lõppu jääb, mis on oluliselt aeglasem Skandinaaviast. Nii, ja siis antud analüüsi veel lõpuots, et Leedu näitel energiaintensiivsuse kahanemine ajas tööstuse näites, mis tähendab, et kui me suudame rohetööstust tuua, see on ilmselt Eestis ja Lätis sarnane, kui me suudame rohetööstust sisse tuua, siis seda saab teha ilma tarbimise kasvuta. Nii. Siin on nüüd kaks näidet. Ma räägin kohe ära, et mina eelistan tuuleenergiat ja hübriidparke, mitte maismatuult ega meretuult. Aga kuna ma merekogukondade ja kalakogukondadega ei ole sina peal, siis ma pigem räägin täna maisma poole pealt. Ühesõnaga, ülemine graafik on, kui realiseerub 100% ning alumine graafik, kui realiseerub 50% kõigist maismaatuule projektidest. Siin on välja toodud siis olemasolevad arendajad, suurarendajad on Enefit Green, Sunly, Utilities, Westman, DMV Green ja siis väike arendajad, ehk siis üksik projektsid ja välismaa arendajad. Võt, selle põhjal ma võin kohe öelda, et suurem konkurents toob tarbija hinna alla ja siin kohal ongi olulisel kohal see, et kõik arendajad ajaksid ühte asja ja ka organid toetaksid neid ja vastupidi. Ja Eestil on hea võimalus täna, ma tean, et EAS üritab sellega tegeleda aktiivselt, ei ole veel näkanud, aga Eestil on hea võimalus täna tuua rohetööstust ja selle kaudu kapitali ka Eesti poole rehitseda. Siin on hübriidparkide toodang, erinevad taastuvenergia liigid, hübriidparkide toodang on mereparkidega umbkaudu samaväärne. Mereparkide toodang on natukene volatiilsem kui hübriidparkidel, aga samas võrguliitumise kasutamise efektiivsus hübriidprojektidel on stabiilsem, mis tähendab seda, et neil on vaja vähem, neil jääb üle vähem kasutamata efektiivsust. Ja maismaparkide arendajaid on täna piisavalt palju, DMV Green, Westman, Kaamos, Enefit Green, Eneri, Evercon, Sunly, Utilitas, Eurovind ja nii edasi, et nad suudavad seda tarbijahinda alla tuua. Nii, siin on üks ilus pilt Vattenfalli hübriidparkist. Ehk siis hea võrgukasutus, see on siis Vattenfalli enda poolne kokkuvõte, hea võrgukasutus, tuule väike täiendavad teine teist, ärme unusta väikese energiat. Säästlikum, väga efektiivne maakasutus ja taandatud finantsrisk, sellepärast, et on võimekus tuleviku energeetika võimalustega nagu näiteks vesinik täiendada. Konkurentsi tagamine meretuulealade arendamisel toob soodsaima hinna. See on nüüd Rainer Paenurga artiklist väljavõtte, kes on ühtlasi energiahüsta nõukogu esimees ja Saare ettevõtjate liidu ühatse liige. Ehk siis täna, mida me täheldame, on see, et riigi sihikindel töö kannab vilja.
Eesti on World Economic Forumi energiaülemineku indeksi põhjal top 10. Läti on 26. ja Leedu 36. kohal. Et see on selline huvitav näide, mis võib-olla meediast ei kajastu. Muutuseid peavad ellu viima kõik ettevõtted ühiselt, kõik osapooled ühiselt, et tugevdada koostööd ja riiki ja riik vastupidi siis osapooli toetada. Võt, ja oluline, mida me näeme, on siin kohal prioritiseerimine, et on vaja arendada maad ja merd. Täna on maismaarendus selgelt kiirem ja kui me tahame seda rohetööstust tuua, nagu EAS ka soovib, siis on seda vaja prioritiseerida, aga samal ajal on vaja tegeleda ka mereparkidega. Nii, siin on ära Vakrale kaart, mis enne oli puudu eilse seisuga. Et... jah, täpselt, et see on siis see uuendatud kaart. Ma ei hakka võibolla detailidesse laskuma, aga tsoon 1, 2 ja 3 on siis need, mis on lisauuringutega, kus on võimalik tõenäoliselt arendada. Ja see on siis valminud koostöös Kotka klubiga. Ja siis lõpuks ühistuvaade, et mis meid huvitab. Enamus teemad on juba mainitud, aga energiakogukondade agentuuride ühistute teke, ehk siis meie soodustame seda, et tekiks neid, loob energiasõltumatuse, tugevdab energiajulgeolekut ja suurendab ühtekuuluvust. Ja riigi taastuvenergeetika toetusmeetmed peaksid panustama kogukondliku energeetika arendusse. Meie edu on see, et me teeme tööd selle kallal, et NIMBY ületada, mis on täna paljudes piirkondades piiranguks, ja püüda tuua rohetööstust Eestisse. Ja mis siin on olnud viimane uudis, et kliimaministeeriumi ettepanek liitumistasude fikseerimiseks aitab tagada meie eesmärgi. Võt, see on minu poolt kõik. Aitäh! Nii, aitäh Joosepile. Ma saan aru, et tulid lahendused teist pole lauda mõningad siis, aga jätkame siis ülevaatega ja siis saame diskuteerida. Nii et annan järgmiseks Eesti Elektritööstusliidule sõna. Palun, Tõnis. Tere ka minu poolt, et need on natuke valed vist. Need on valed, jah. Seal ele peaks olema see 07.11.2024, number 4. Ma pole veel nime muutnud organisatsioonil, aga võiks. et kui alustada siis seda asja, siis me peaks natuke rääkima nii-öelda backgroundist või arusaamisest, mis meil on. Esimene sõna on tehnoloogiline neutraalsus. Ma ütlen seda, et ma tõesti ei tea 2035, mis see olla võib, tuum, meil mingi muu. Ehk me teame seda, et meil on olemas riiklik eesmärk 2030, me teame seda, et me asume Euroopa Liidus, lähtume Euroopa Liidu regulatsioonidest ja me teame seda, et hetkel on kõige odavam turupõhine tehnoloogia tuul. Eks ju? See on see, kus meil mänguruum on. Nüüd 7 aastaga me tegeme seda, mida me pole suutnud teha 15 aastaga. Ümmarguselt. See on siis see, et me peame aru saama, et kui meie mure on siis see, et Eestis on väga vähe odavat taastuvenergia tootmisvõimekust, mis turupõhiselt tooks hinna alla. See on see, mis praegu hetke probleem on. Ja see turupõhiselt hinna alla toomine on siis see, et meil on vaja neid võimekusi. Need võimekused tekki isenesest. Selleks on vaja investeerimiskindlus ja õiguskindlust. Nüüd see hinnapõrand. Me peame aru saama, et kui hinnapõrand on näiteks 20 või 30 euro megavati pealt, siis mina olen nõus seda elektrit tarbima, ausalt, odavat elektrit, mis on 20 või 30. Me unustame ära, et see ei ole praegune variant, et 38 eurot megavattuni pealt maksame nii-öelda lõpuni, eks ju, vaid see on ainult sel juhul, kui turu hind on allpool.
Ehk me peame ühest lihtsalt asjast aru saama. Majanduse seaduspärasus on see, kui me paneme 1 miljardi investeerimiskindluse tekitamiseks, siis me saame tagasi odava elektri hinna pealt kuskil 2-3 miljardit. See on nii lihtne, see töötab. Ja sellest tulebki lähtuda. Nüüd kindlasti on siis see, et kui meil läheb elektri üle, siis nüüd on see, mis on poliitilise tasandi poole vaatan, siis loomulikult on seda lihtne eksportida. Aga see peaks olema eesmärk. Eesmärk peaks olema see, et see lisand väärindatakse Eestis ära. Eestis tuleks tööstus, meie rikkus kasvaks, heaolu kasvaks ja ka riigi eelarve tulud kasvaksid. See peaks olema eesmärk. Nüüd ma olen oma slaidide juurde. Siis ülekaalukas avalik huvi on taastuvenergia projektide planeerimine, kuid ka ehitamine ja käitamine. Ma arvan, et seal kõik viimase nii-öelda riigikohtu otsusel näol saate aru, et kui tehakse 100 miljonit investeering, siis kui risk on see, et sa pead selle kinni panema, siis järgmised enam ei investeerigi. Ja ei ole vahet, kas see on riigile kuuluv ettevõtte või see on äriettevõtte. Eks? Me rääkime ka nii-öelda ehitamisest ja käitamisest. Tuulest ja päikesest taastuvenergia tootmise käitiste planeerimine, ehitamine ja käitamine tuleks sätestada ülekaaluka avaliku huvina Eestis. Nagu tehakse seda Euroopa Liidu nõukogu määruse alusel teistes liikmesriikides. Teised liikmesriikid on julged ütelnud seda, et hetkel on see kõige odavam viis elektrit toota ja ühiskond on kõige mõjusam. Nii lihtne see ongi. Nüüd me räägime ka praegusest protsessis ainult nii-öelda planeerimise protsessist. Ülejäänud unustame ära. Täpselt nagu elektrisüsteemist me räägime tootmisest, unustame ära, et elektrivõrk peab toimima, varustuskindlus on tagatud, ehk ka seal on teine pool. Ehk planeeritud, kuid ehitamata jäänud elektrijaam ei tooda elektrit. Ja elektrijaama omaniku jaoks on kõige suurem risk ehitada valmis elektrijaam, mida ei lubata käitada. Ma toon, et see elustest lihtsalt näite. Ei tähtima, et me tegime läbi euroelektriku koostöös riigiga viimati nii-öelda statistilise uuringu, kui palju meil tegelikult reaalselt on tootmisvõimekusi turule tulemas. Ma seda slaidi üles ei pane, sest see on nii pessimistlik ja kole. Aga mõte on siis see, et kui me vaatame nüüd arendajate kodulehti, mitte paha pärast, millised metsikud suurused, reaal elu on see, et mitte midagi ei ole. Ehk see ongi see asi, et millest võib liik aru saada. Üks asi on planeerimine, teine asi, et ta toodaks ja töötaks turuleks. Et seda ei tohi ära anustada. Ja praegu on siis see, et teatud protsessid viivad sinnani, et taastuv elektri tootmine Eestis muutub riskantsemaks kui teistes liikmesriikides. Nii, riskid. Elektrivõrkuga liitujale on võimalik teada kindlalt liitumistasu suurust ja valmistamise tähtaega ilma, et on maksnud tagatis raha 38 000 eurot iga megavolt ampri kohta, mida ei tagastata, kui liitumispakkumine osutub liiga kalliks või valmine võtab liiga kaua aega. Näitlikult toon, et Eestis on turubarjäär taastuvenergia tootmiseks 4 korda kõrgem kui Leedus näiteks. See on juba piirang. See ongi see asi, et pead aru saama, et kui ei ole motiveerivad keskkonna, siis kapitalil ei ole rahvust. Ta läheb sinna, kus on soodsa. Ja see on see poliitilise tasandi aru saama, et me peame õppima ennast teistega võrdlema. Lahenduseks ei ole indikatiivse info küsimine võrgu ettevõtjalt, sest liitujal on väga suur risk, et võrgu ettevõtja esitatud indikatiivne ning mitte seda eelmitmatsioon osutub liiga optimistlikult. Me oleme seda näinud, eks? Ehk kui seal nii-öelda õiguskindlust taga ei ole ja see ei kehti, siis on siis see, et arendajal on riskid. Et me tegime ettepaneku muuta ELTSi paragrahv 87.1 lõiget üht nii, et liitul oleks kuni 30 päeva jooksul pakkumisest loobumise õigus ning sellisel juhul tagastatakse liitule ka tagatis. Ehk mõte on siis, kui reaalne olukord ei vasta sellele, siis ei peaks arendaja maksma mõtetult raha ja tekitama nii-öelda riski. Lihtne asi. Nüüd, ka tuulepargi omamine on ju riskantsem Eestis. Kui elektrijaam ei ole 2 järjestikus aastal andnud elektrit võrku kogu liitumisvõimsuse ulatuses, siis ta peab vähem võrku antud võimsuse ulatuses uuesti võrguga liituma või ta kaotab liitumisõiguse. Seadusandlus meil. See sätte takistab elektrijaamade uuendamist Eestis, sest ootumatult tekinud avarii korral ei ole võimalik 2 aastas perioodi sees uut tuuleparki või muud keerukumat elektrijaama valmis ehitada. Ma arvan, et me sõidame Ida-Virumaale, siis te näete mõndagi posti üleval. Lihtsalt seisab. Üleval generaatorit ei ole, eks. Et samuti teeme ettepaneku täiendada ELTSi 87.1 lõige 7, et
olemasolev tootmisseadmele põhjaliku remondi või asendamise korral lisanduks 2-aastasele ehitamise perioodile veel 2-aastane ettevalmistusperiood. Me suudame neid riske maandada. Ja seda ka, et kõik paljud asjad on võetud nii-öelda teiste riikide seadusandlusest. Eks? Ja ka meretulepargi esimene, siin ka Euroopas, Brüsselis tehakse nalja, et kas meie eestlased näeme üldse oma esimese meretulepargi ehitamist, eks? Sest äkki tuleb 2035-40 hoopis uus tehnoloogia, vähe odavam, eks ju, ja meie unistused on need lihtsalt. Et ehitusseadustik. Ma lihtsalt toon näite, et vanasti eelmine protsess, kui räägiti riigikaitselise nii-öelda õigusest, et on võimalik ehituses olev ehitus või hoone võtta riigikaitselist eesmärkidel ära lõpetada või keelataks ehitamine. Ehk me peame aru saama seda, et kui risk on selline, et ka valmis olev käitis ei hakka kunagi tööle, siis keegi seda ei ehitagi. Ehk võimaldab tunnistada meretulepargi hoonestusluba kehtetuks juhul, kui alates hoonestusluba väljastamises 5 aasta jooksul ei ole meretulepargil väljastatud kasutusluba. Mina ei tea, siin mina nii optimistlik ei ole, et siin 2029 või 30, eks, see on võibolla minu probleem. Ma siis tean seda bürokraatiat, eks, et ehitada võib küll, ma ei üldsegi vaidle, füüsiline ehitamine on lihtne. Küsimus on selles, et see protsess, bürokraatlik protsess võib võtta aega. Õigusvaidlused nii edasi ja see 5 aastaselt muutuda 10, nagu terjeütliseks. See on see probleem. Et see 5-aastane eesmärk ei ole nagu mõistlik. Ja me leiame, et lisatavas lõikes peaks pigem olema minimaalseks arendaja kohustuseks liitumislepingu sõlmine võrgu ettevõtjaga. Ehk mõte on siis ehitad selle liitumise välja. Et see on sugune tehnilised üksik asjad. Ja viimane, et see on ka elektrisüsteemi vaates samamoodi, et Euroopa Liidu regulatsioonid on päris mõistlikud ja teevad nii-öelda süsteemialdure põhivõrgule ja ka jaotusvõrkudele nii-öelda kohustus 10-aastane arenguplaan teha, eks ju. Meie nagu, ma ei tea, muidu oleme paavstimad ja ametnikud, korralikud, siis teatud asju me nagu ei taha üldse teha. Ehk liikmesriik kutsutakse avalikustama juba enne 2023 lõppu tuules taastuvelektri tootmise soovitav tulevane maht, konkreetne maht ja keskpikas perioodis taastuvelektri tootmise suurendamiseks korraldatava vähempakkumise ajakava 2024-2026, eks ju. Konkreetsed sammud, konkreetne arusaam, mida riik tahab, seda ka turg siis teab ette. Ehk me teeme küll ettepaneku, et järgida Euroopa komisjoni üleskutset ja avaldada tuulest elektritootmise arendamiseks sobivate vähempakkumiste ajakava aastaks 2024-2026. Et see annab selle turule selle kindlustunde, et riik tahab. Sama näide on ju ka salvestuse kohta, eks ju. Kui turuosalised turul ei tea seda, et mida teeb süsteemialdur salvestuse osas või mida tahab riik salvestuse osas, siis keegi ei teagi investeerida. Ja ongi ebakindlus ja kapital otsib seda kohta, kus siis on motiveerimad ja kahjuks, ma nüüd kordan poliitsi tasandel üle, kahjuks on motiveerimad keskkond väljas polestit. Ehk õppige me ennast teistega võrdlema. Aitäh! Nii, suur tänu! Ja meil on veel 3 siis esindajate seltskonda kutsutud laua taga oma poolt siis mõtteid jagama ja selgitusi andma ja me alustame siis kõigepealt planeerijat ühingust. Vaatame, et saad kõige slideshow, et lihtsalt on meid salamas. Palun. Ja meie ka täname võimaluse eest olla väärika laua taga, aga jätkame kohe konstruktiivse kriitika ja võibolla natuke pessimistlike nootidega, et haida aega kokku hoida, ma liigun kohe siit meie sisuliste punktide juurde. Aga mainin ära selle, et Eesti planeerijate ühing koondab siis endas nii erasektori planeerimiskonsultant kui ka omavalitsuste planeerijaid. Me oleme siis need nii-öelda töömesilased, kes nende mummudega, mida ministeerium siin näitas, igapäevaselt tööd teevad ja võibolla näeme neid probleeme konkreetselt põllul siis väga lähedalt. Ja siit ka meie sellised peamised mured.
Mina ise olin seotud Eesti mereala planeeringu koostamisega ja praegu siis mitme omavalitsuse tuuleenergeetika planeeringu koostamisega. Ja siit sellest kogemusest võib-olla tulevad välja sellised peamised katusprobleemid. Panime need siia kirja ja esimene meie vaates on ikkagi see, et puuduvad piisavalt selged sõnumid. Et välja öeldud numbrid ka siin laua taga erinevad palju. Seisukohad kas merel, kas maal, mida täpselt, kui palju, ei ole vähemalt kohalikule tasandile piisavalt arusaadavad. Me oleme pannud omavalitsustele päris korraliku koorma. Tõepoolest pisikesed Eesti vallad katsuvad täita Eesti taastuvenergeetika eesmärke, tehes planeeringuid, mis ikkagi on ainuke õiguslik viis jõuda ka ehitustegevuseni, viies läbi mõjude hindamisi. Aga meie mure on just eelkõige selles, et planeeringud ehk ikkagi võib-olla juba järgmine aasta hakkavad valmima, kuid kas nad on piisavalt ka nii-öelda kuulikindlad kohtute jaoks. Me näeme seda, et meil on palju teemasid, kus ei ole ühtseid kokkuleppeid üle riigiliselt, kus erinevad omavalitsused rakendavad oma parema äranägemise järgi. Sellist teadmist, mis võib-olla kohe peal tundub otstarbekas, selline üsna ebaühtlane seisukord viib selleni, et olukord on selline, mis on väga lihtsalt vaidlustatav. Ehk siis kui ka meil planeeringud jõuavad kehtestamiseni, me näeme tervet rida riske, mis võivad põhjustada nende vaidlustamise kohtus ja seega täiendava ajakulu. Et Heiki Kalberg räägib meile kohe mõnest kaalukamast näitest, aga tõepoolest need on võib-olla meie jaoks kõige suuremad teemad. Et olimata sellest, et me oleme katsunud tähelepanu juhtida üsna väikestele asjadele, mis võiks olla üle riigiliselt kokku lepitud, siis päris mitmed neist on siiamaani tegemata ja kohe mõned näited ka. Ja teine katusprobleem meie jaoks tõepoolest on see, et Eestis on vähe spetsialiste. Kui me räägime planeerijatest, siis planeerijatel ei ole konkreetselt kõrgharidust väikeses Eestis ruumilise keskkonna planeerimisega. Saab tegeleda siis erinevate haridustaustadega spetsialistid. Võib-olla see ongi otstarbekas nii, et meil ei ole ühtset planeerija õpet, küll aga meil on hädasti vaja sellist väga põhjaliku täiendkoolituse programmi, et need samad planeerijad nii erasektoris kui omavalitsustes omaks piisavalt teadmisi ja suudaks neid protsesse lõpuni viia. Et see on meie sõnum riigile olnud ka juba päris pikka aega. Ja võib-olla veel ka see, et tõesti planeerijaid ei motiveeri ammu enam ainult töötasu, et me oleme selgelt oma valdkonna fanatid. Meid paneb teinekord hämmelduma see, et ühelt poolt riigi poolt on meeldivalt palju positiivset algatusi, kuid näiteks ka viimatine määrus, mis siis võimaldab omavalitsustel taaskord kiirendada roheinvesteeringuid, ei võimalda toetada rahaliselt ei planeerimisprotsessi ega mõjude hindamise protsessi. Ja tegelikult need on need võtmerollid, ilma milleta ei jõuame ka kuhugi, et toetada saab uuringuid, toetada saab juristide tööd, aga mitte planeeringutööd ja mõjude hindamise tööd. Et selles suhtes mõned sellised praktilised asjad panevad meid tõesti hämmeldama. Aga annan sõna edasi Heikile ja meil on teine slaidikava vist veel, kus on üks näide siin juures. Tere minu poolt ka, Heiki Kalberg. Meie ettevõtte portfellis on 7 maakonnas eri- ja üldplaneeringuid. Ja alguses natukene pikemalt peatun ühel väga konkreetsel probleemil, mille muutmist ma tahaks näha lähiaja jooksul ja siis avan lühidalt veel mõned probleemid. Tuulepargid on olulise ruumilise mõjuga ehitised. Meil on üks selline määrus, kus on ära defineeritud, mis on need olulise ruumilise mõjuga ehitised. Ja tuulepark on siis seda teise määruse, see teine määrus on siis võrgu eeskiri, selle võrgu eeskirja kaudu defineeritud. Et kui me siin loetelus vaatame teisi asju, siis ühelgi objektil ei ole liitumist elektrivõrguga, liitumist teedega või millegi muuga. Ainus see, mis selline objekt on siis tänu võrgu eeskirjale tuulepark.
Ja võrgu eeskiri ütleb siis seda, et tuulepargiks loetakse siis, ma ütlen oma sõnastusega, siis tuulikuid ja jaotlaid ja neid ühendavaid teid ja kaableid, aga ka ühendumist liitumispunktiga. Ja siin see saatan peitubki, sest see liitumispunkt võib olla väga kaugel. Selle teema me tõstatasime tegelikult juba paar aastat tagasi üldplaneeringute koostamisel, et siin paremal pool on kaks väljavõtet, siis see on ühest Alutaguse valla üks planeering, kus siis ülemisel pildil on siis näha see, et kui me otsiksime tuulenergeetika jaoks sobilike alasid siin vallas, siis me saame panna paika need alad. Aga kehtiv õigusakt käseb meil leida ka liinikoridorid. Ja tihti peale on siis see, et siin alumisel pildil on nüüd näidatud ka liinikoridorid, aga kui vallad teevad oma üldplaneeringut, siis tal puuduvad arendajad, tegelikult puudub see teadmine, kuidas, kuhu oleks mõistlik siis seda ühendust teha. Ja siin siis see sama asi näidatud ja tegelikult arendaja poolne esialgne soov oli ühendada siis teise omavalitsusse, et liin on mõtekas teha siia teise valda, Muste valda, seal on väga mugav liituda, aga me ei saa seda teha, sest me oleme algatanud planeeringu ainult siis Alutaguse valla sees. Siit siis tuli kaasa, et me siis otsisime liinikoridori oma valla piires, nii öelda. Alguses oli planeeringu ala siis määratud sellise alana, pidime siis laiendama ka planeeringu ala, et me saaksime võrgule ühenduse. Aga seda, mis oleks see mõistlik lahendus, seda meil siis kehtiv õigus ei lubanud teha. Et mis see siis kaasa toob? See toobki kaasa selle, et arendaja siis ei saa valida endale seda mõistlikku lahendust. Omavalitsus peab tegema eraldi toiminguid planeeringuala piiri muutmiseks, sest planeeringu algatamisel ei osata seda ette näha, kuhu kohta siis on hea liituda. Tuleb teha täiendavat keskkonnamõju hindamist. Kui me nüüd teeme üldplaneeringuid, siis on võimalikud vaidlused kohalike elanikega hüpoteetiliste liinikoridoride teemal. Tegelikult puudub arendaja, aga üldplaneeringuga sa peaksid just kui need alad ära määrama. Võib-olla seda ala ei tulegi, võib-olla ei tule see liin sellesse kohta, aga me vaidleme selle üle inimestega, et luua see võimalus selle liini jaoks. Aja kulu kõigile, ka maa omanikele närvikulu ja... Ja kui on siis sellised lahendused, nagu on näiteks sellel pildil üldplaneeringus või ka eriplaneeringus, siis see oponent, kes tahab vaidlustada seda planeeringut kohtus, tal on väga lihtne, sest ta saab öelda, aga määruse järgi on ka liinikoridor orme osa, aga teil ei ole seda näidatud. Ja väga lihtne on sellist planeeringut vaidlustada. Ja siin on siis praegu mõned juhtumid, näiteks... Pärnu linna sees Enefit Green teeb ühte tuuleparki. Ta tahaks ühendada seda oma sopi alajaamaga. Ollakse nõus panema maakaabel 330 kilovolti õhuliini koridori ja selle maakaabliga minna sinna sopi alajaama, mis on sama arendaja suur alajaam. Aga ma ei saa seda planeeringust näidata, sest see on juba kolmas omavalitsus. Ma peaks minema läbi teise omavalitsuse ja siis kolmandasse omavalitsus. Põltsama vald, Järvavald, erinevatel arendajatel Eleringi liin jookseb siis kahe valla piiri peal. Kes tahab Põltsama valla, tähendab Järvavalla tuulikuid panna Põltsamaale liini, kes tahab tulla, siis siin on üks näide isegi, kus Põhja-Sakala vallast tahetakse tulla siis Järva ja Põltsama valla piiri peale. See sama asi, eks? Alutagusest ma juba rääkisin. Need on minu portfellis olevad juhtumid. Ja siit on nagu lihtne ettepanek muuta siin ormes see neljas lõige ära ja minu arust saaks sellisest suurest probleemist lahti. Teine teema, mis meil on, mis on tegelikult täna segana teema, on otseliini rajastus. Meil on paigas, et otseliin on 6 kilomeetrit. Nüüd, milles see 6 kilomeetrit on?
mida me loeme siis selleks elektrijaama siis selleks seadmiks. Praegu on hakanud tulema tõlgendus, kus siis me peaksime lugema selleks, siit läheb läbi Eleringi liin, kus me peaksime lugema selleks keskpunktist, mida seda 6 kilomeetrit arvestatakse liitumis siis Eleringi liiniga. Siin oli siis, mul on jälle see juhtum põllu pealt, kus siin piirkonnas, kus on siis piirkonna üks suuremaid asulaid, küsiti, et kas on võimalik sinna teha otse liini. Kui me vaataksime seda 6 kilomeetrit kõigist nendest tuulikutest, siis oleks vastus jah, kui see nüüd see, et see otse liin on tõesti sellest kohast, kus on liitumine Eleringiga, siis need inimesed saavad siis ütleme selle visuaalse reostuse, aga neil ei ole selle otse liini tarbimise võimalust. Ma olen teadlik sellest, et otse liini ega tavalisse talumajapidamisse seda ei viiagi, eks need kulud on nii suured, aga asi on tegelikult põhimõtteline ja oleks vaja siis paika saada üheselt arusaadavalt see, mis on see otse liini arvutamise asukoht. Varjutus. Eestis puudub varjutuse kohta oma norm. On siis normid olemas meie lähinaabritel. Need on olenevalt metoodikast 30 tundi või 10 tundi annavad aasta kohta annab vähem samasuguse tulemuse. Lääne-Nigula valla tuuleenergeetika eriplaneeringu asukoha valiku tegemisel siis tutvustasime neid samu asju kohalikule volikogule ja kohalik volikogu siis otsustas lõpuks, et nende vallast nemad seavad noomiks 2 tundi aastas. See on siis 8 või 10 tundi, mis on siin Taanis Rootsis, selles siis 4 või 5 korda karmim. Noh, nüüd võime minna edasi, et mõnes järgmises omavalitsuses, me seisame veel rohkem oma elanike eest, me paneme 0 tundi aastas. Et see näitab nagu seda, et kui me anname kohalikule omavalitsusele siis selle kaalutlemisõiguse ja kohustuse, siis selles väikeses teadmiste pagasis kaitstes kohalike elanike igaks juhuks keerame vindi üle. Mina ütleksin niimoodi. Kauguselamutest, Lätis on see kauguselamutest paigas, meil ei ole see kauguselamutest paigas. Taaskord käib kohalikus omavalitsuses väga suur siis arutelu sellel teemal, kui suur see kaugus peaks olema. Siin samas Lääne-Nigula vallas siis tehti selline kompromiss, et anti inimestele õigus vahemikus 1000 kuni 1500 meetrit nagu vetostada, eks ju. Et sa võid tulla majale lähemale 1500 meetrit siis, kui majapidamise omanik on sellega nõus. Et see on nagu selline asi, mis siis, kui me vaatame igal pool, paneme Eestis 1500 meetrit peale, jääb jällegi neid tuulealasi võrdumisi väheks. Meil käib see igas omavalitsuses, käib see arutelu uuesti, et minu soovitus taas on see, et ka selline kaugus elamutest võiks meil olla paika pandud, et siis ei ole neid vaidlusi kogu aeg uuesti, kui lähedale võib tulla. Ja sellega ma kiirelt lõpetasingi. Aitäh! Jaa. Annan edasi. Aitäh! Nii, mitu praktilist mõtet ja nõuannet, aga enne kui me jõuame nende tagasisidestamine, siis liigume edasi, et kõik külalised saaksid oma juttu räägitud. Ja mul tegelikult on küll vastu nii erikord, aga jätkame samas laua ringis, nii et ornitoloogi ühingule palun. Ja tere! Aitäh kutsumast, huvitama siin olla. Palju uusi mõtteid. Algab, jah. Eesti ornitoloogia ühing on siis 1921 asutatud ühing. Toona oli ta Tartu Ülikooli juures ja teaduspõhisust proovime säilitada praegugi, et meil on vaba ühendus. Teeme koostööd, kui eesmärgid ja meetodid kattuvad. Oponeerime, kui meile mingid keskkonnaotsused ei sobi. Ja mõningal juhul ka esitame hagisid näiteks. Ja aitäh, järgmine. Ma saan ise ja selline üldvaade
ornitoloogiahing on selgelt taastuvenergia soosiv, sest see keskkonnamõju, mis tuulepäikese energia kasutamisest tekib, on võrreldamatult väiksem kui fossiilidega edasi ratsutamine ja seega kliimakasu on suur. Me teame seda, et iga looduskasutus omab negatiivset mõju, aga taastuvenergia puhul on see võimalik ka nii, et loodusväärtusi oluliselt ei kahjustata, mis on olulise ebaoluse vahe. Ei hakka süvenema praegu. Seda teame ka, et kiiremini saab arendada. Ja mis täna see jutu põhiline juhtmõte, läbimõte on see, et millegi pärast on proovitud tekitada ja kohati ka edukalt tekitatud veendumust, et linnustiku kaitse ja looduskaitse üldiselt on põhiline taastuvenergia arendamist takistav tegur. Me oleme veendunud, et see nii ei ole. Et me oleme ühteist teinud. Ma ise olen taastuvenergia projektidega servamisi olnud seotud 2000 algusest juba. Ja ühingus oli meil päris hea võimalus ja väga konstruktiivne koostöö mereplaneeringu koostamisel. Rahandusministeerium üli hästi juhtis seda ja ohjas, et me saime tegelikult vaadata üle ja süstematiseerida kõik oma olulised andmed, mis olid kogunenud merealade linnustiku kohta. Ja see võimaldas siis piiritada tegelikult kaks väga suurt tuuleenergia arendusala merel. Väikene innovatsiooniala on seal ka kõrval ja siis kehtiva Pärnumaa ka piirneva mereala planeeringu üks jupp veel, kus me olime vähem kaasas, ei suutnud osaleda hästi. Nii et merel me näeme, et linnustiku poole pealt on hästi, kui tehakse ära uuringut, arendajad juba praegu teevad ja meil ei ole mingit kahtlust, et merre tuulepargid tulevad, kui kõik muud probleemid, millest on hästi palju juttu on olnud, saavad lahendatud. Hinnapõrandad, hinnalaed, ühendused ja investeerimiskeskkonna paranemine näiteks. Rohkem on nüüd saanud jutt sellist käsitlemisse kuulustöö üle-eestilise maismaalinnustiku analüüs, mis oli meie pool hästi suur eeltöö, et maisma tuuleparkide arendamine läheks meile sobivas suunas, ehk loodusele sobivas, mitte meile. See oli liigi põhine, me jätsime välja kaitsealad, me ei vaadanud, kas liigid olid kaitsealadel või mitte. See tähendab seda, et tegelikult oluline oli kaitsestaatus, ohustatus ja see, kui tundlikud liigid on, neid liike oli peast ütlen 40 juurde. Nii et kui teist korda juba lühikse aja jooksul sama kaart, et kui tuuleenergia arendajaid ühendav organisatsioon näitas täitsa punast kaarti, siis realistlikum lähendus on see sama, mis küll on keskkonnaameti poolsete leevendust, et kui me vaatame valgeid laike, siis seda on piisavalt ilusasti joonistuvad välja loodusmaastiku massiivid Vahe-Eesti, Alambeid ja Alutaguse, Lääne-Eesti loodusmaastikud. Loomulikult seal on loodusväärtusi rohkem. Konflikti koht on see, et seal on inimesi vähem. Järelikult on tuuleenergia oleks lihtsam sinna minna, nii et ma näen seda hõõrdumiskohta selles, et inimeste juurest ära looduse juurde. Aga on ka võimalik teistmoodi, nii et me ei ole nõus sellega.
mis me saime selles artiklis sõna. Meie seisukohad olid ilusasti toodud, aga tegelikult sentimendi või selle loob pealkiri, loovad esimesed lõigud ja nii edasi. Et kui te loete seda artiklit põhjalikumalt, siis põhikurtmine oli see, et uuringud on nagu karistus, aga Eestis on loodust nii palju ja meie teadmised ei ole nii piisavalt head, et me võiksime arvutida ka öelda, et sinna teeme 500 hektarit ja teemegi, et me ei lähe välja ja ei tee linnustiku eeluuringut näiteks. Nii et saadakse teha, tehakse ja kõik toimib. Nii et meie meelest on head väljavaatud, eesmärgid täidetakse ja projektid toimivad. Nii et kui 50% praegustest projektidest käiku läheb, nagu öeldi, siis on eesmärgid täis ja üle. Aga Liis Kerberg räägib nüüd paar probleemkohta ka. Jaa, et kõigepealt tänud kutsumast. Et mis see nii-öelda suuremad probleemkohad meie jaoks on see, et võib-olla nende ei puudutagi niivõrd linnustiku, aga see, et praegu ei ole teada see, et kui palju neid arendusi tegelikkuses üldse realiseerub ja et kas nagu üle-eestiliselt üldse on mingisugunegi nii-öelda strateegiline dokument, kus hinnatakse nende arenduste kogu mõju. Et kui kevadel 2023 anti lootust, et see toimub selle energiamajanduse arengukava raames, et siis tänaseks me teame seda, et ENMAK-i raames lähenetakse nendele keskkonnamõjudele suhteliselt abstraktselt, et nii-öelda kohapõhiseks ei minda või rohevõrgustikuga arvestavaks sellele tasandile ei liiguta. Et nüüd on nagu üleriigilise planeeringu küsimus, et kas seal siis hinnatakse seda kogumõju või siis, et kas see tuleb üldse kuskil hindamisele. Et mille pärast see on oluline, et kuna meil on üle-eestiliselt ikkagi vaja toimivat rohevõrgustiku, et kui on üsna palju praegu vist kusagil keskkonnaameti, ma arvan, et see oli mingisugune avalik artikkel, kus oli kirjas, et menetlemisel on paar 300 arendust, me ei tea, kus need täpselt asuvad, et kui nii tuulepargid kui ka päikesepargid nii-öelda realiseeruksid kõik need, mis on hetkel nagu planeerimisel, lisaks karjäärid, metsaraie, kõik muud taristu, et siis meil tekib nagu suur küsimus, et kus see toimiv rohevõrgustik siis saab tekkida või jääda. Et see on üks asi, mis oleks vaja tegelikult ära lahendada, et kas üldse hinnatakse kogu mõju ja kus see toimub. Ja nii-öelda need ikkagi need mahud, et kes seab selle lae ja kus see siis seatakse, et või toimub lihtsalt selline võistu arendamine. Et see on hetkel ebaselge ja selles oleks vaja ühiskondliku kokkulepet. Ja ühiskondlik kokkulepe saab toimuda mingisuguse diskussiooni alusel ja selleks on vaja nagu informatsiooni. Et meie hinnangul on väga oluline see, et tekiks mingisugune avalik kaart ka sellest, et kus on need praegu olemasolevad objektid, kus on arendatavad objektid, mis faasis need on. Et oleks võimalik nagu kas või vaadata siis mingit planeerimisotsuseid üle. No näiteks on rajatud ka päikeseparke üleujutatavatele luhtadele, et siin Võrumaal oli ka üks näide, et kus kevadel oli kogu päikesepark vee all, et sellise loogika järgi võib-olla ei oleks nagu väga hea sellistesse kohtadesse neid rajada ja noh, eeldus on, et kohalikest omavalitsustest see info tuleb, aga paistab, et mitte. Aga nüüd minnes riigikogulaste tööpõllule, et on üks seaduseelnõu, mis on juba praegu koostamisel, milles me näeme päris olulisi probleemkohti.
selle kaardi peal on Vooremaa maastikukaitseala. Alumine ots, mis on kollase viirutusega, on Natura linnuala koosseisus. Et sinised järvekesed on Natura loodusala koosseisus, aga kõik see valge osa, see on nii-öelda looduskaitseala ilma Natura võrgustiku staatuseta. Aga kui me vaatame seda eelnõud, et siis on loogika selline, et kaitsealadel, mis ei ole Natura võrgustikus, nendes saaks tuulikuid püstitada või taastuvenergia ehitisi püstitada kohtadesse, kus ei ole mingit nii-öelda kaitstava liigi elupaika kirjas. Et ma ei tea, kas see on nagu tegelikult ka niimoodi mõeldud, et vooret saab põhimõtteliselt täis ehitada kohtadesse, kus kaitsealuseid liike ei ole, või see on mingisugune apsakas. Et see on nagu eelnõu tasandil, me oleme ka selle küsimuse tõstatanud, kaitsealad peaksid tegelikult tervikuna jääma välja arendustest, et see on hästi mõistlik, et see aitab jällegi kiirendada seda protsessi, et me lepime kokku alad, kus arendused on ja need, kus ei ole. Ja no teine ebaloogika, mis siin on see, et Natura võrgustiku alad on ju ka ühtlasi hoiualad. Siin on küll tehtud ettepanek, et Natura võrgustiku alad võiksid jääda siis arendustest välja ja ka nendeni ei tohiks ulatuda mõju, aga teiselt poolt meil on hoiualad, kus siis nagu võiks arendusi teha samamoodi, et nende kaitstavate liikide elupaikade välised. Et need asjad tuleks siin ka kuidagi ära lahendada, et me ikkagi kaitsealasid ei puutu ja siis läheb see arendamine kiiremini. Ja viimane slaid puudutab siis ehitusseadustiku ja teiste seaduste muutmise seadust. Et mulle tundub, et selle optimeerimise ülesandega on nagu päris hästi hakkama saadud. Nende menetluste nii-öelda kokku tõmbamine ja et see on suur töö, aga on nagu päris hästi jõutud selle tulemuseni. Aga mis on nagu meie seisukohast väga oluline, see, et ikkagi uuringute metoodikas ei tehtaks sellised järeleandmisi, et me pärast vaatame, et me oleme ikkagi teinud nende järeleandmiste tõttu mingisugused rumalad otsused. Et no näiteks, kui on vaja mere tuuleparkide arendustes teha 2-aastased uuringud, et siis need tuleb ka teha. Et see ülikiire menetlus nüüd nende tuuleparkide ajakohastamiseks, mis puudutab neid vanu tuuleparke, et nende nii-öelda uuendamist, et nende puhul võib tekkida see probleemkoht, et need on rajatud hetkel, kui näiteks Natura hindamisi veel ei tehtud, sest me ei olnud Euroopa Liidus. Et need on mõned sellised probleemsed kohad. Ja muidugi järelseire küsimused tuleks kuidagi ära lahendada. Et hetkel seda mingisuguse nii-öelda ühtse metoodika või kindla korra järgi ei toimu. Samas me teame, et linnud hukkuvad, et sellel oleks vaja ka nagu silma peale hoida. Ja see on kõik, aitäh. Nii, aitäh. Silme ette panen neid kaarte ja seda vaatan Vooremaad, et siis seal vist isenesest radarite teema lahendab selle asja ära, minu mõelest. Et kui neid kaardid korra panna, siis seal seda teemat küll otsalt ei ole. Aga see oli lihtsalt näide sellest, et me ei tea tegelikult, kui palju need kaitsealasid selliseid on, kus on... No ma lihtsalt raustasin selle Vooremaa kontekstis, et olles seal kandis palju olnud. Aga aitäh, võtame viimased külalised ja siis saame peegelduste ja küsimuste juurde. Nii et palun keskkonnamõju hindajate ühingule. Ja aitäh kutsumast. Viimasena on alati keeruline rääkida, sest palju mõtteid on juba kõlanud. Aga meie siis Eesti keskkonnamõju hindajate ühingu poolt, mina Riin Kutsar ja minu kaaskolleeg Piret Toonpere, toome ka oma siis vaatenurgast välja, mis on selle taastuvenergeetika arendusprojektide puhul sellised kitsaskohad, mida meie näeme. Ja nagu planeerijate ühing tõi välja, siis nemad on ühed töömesilased põllul, siis meie oleme järgmised, kes just ka planeeringute kontekstis annavad olulised sisendid, kas ja millisel määral see planeering siis on realiseeritav või projekt on realiseeritav, vaadates just keskkonnatingimusi, kui ka peegeltes seda juba, mida me oleme tagasisidena protsessis saanud kohaliku kogukonna poolt. See pärast, et meie oleme loa menetlus on see protsess, kus meie
kõige enam käime rääkimas ka kohaliku kogukonnaga ja saame selles ametlikus keskkonnamõju hindamise protsessis tagasisidet ka suuresti vastastelt, et miks mingid projekte tehakse ja mis on need puudujäägid, mis peegeldavadki nendest arendusprojektidest. Aga paari sõnaga keskkonnamõju hindat ühingust, õhinepõhine ühing, kuhu kuuluvad erinevad siis erasektori konsultandid, kes siis oma valdkonna teemad osas ühe giidialt üritavad kaasa rääkida ja valukohtadega tegeleda. Ja kui me räägime mõjuhindamisest, siis sellises esimeses taastuvenergeetika projektide arengus, nagu nimetatud permit faasis, on kindlasti alati, kui me räägime tuuleenergeetikast, vajalik mõjude hindamise läbiviimine. Ja selle juures on alati vaja litsenseeritud mõjuhindamise eksperti, ehk see protsess, mida me Eestis mõjuhindamisena teeme, peab olema juhitud, litsenseeritud juhtiv eksperti poolt ja siin kohal siis toon välja, et meil hetkel neid kogu Eesti peale on kokku 20, aga need 20 ei tegele siis ainult taastuvenergeetikaga, vaid kogu mõjuhindamise protsess, loamenetluste protsessidega, kogu planeeringu menetlusede mõju hindamistega, ehk ilmselgelt üsna kitsas ringkond inimesi. Ja miks see keskkonnamõju hindamine oluline on, nagu juba mainitud, siis see mõju hindamine annab selle sisendi, kui palju planeeringust või projektist on siis realiseeritav, arvestades olulisi keskkonnapõhimõtteid ja ka mõju inimese heaolule. Ehk siis meie anname selle otsustajale teadmise, kas ja millisena seda projekti on võimalik vastu võtta ja loomulikult sinna seab ka keskkonnamõju hindamise tingimused sellisena, mida saab teha, sest üks põhimõtte mõju hindamisena on välistada oluline keskkonnamõju ja siin kohal jälle rõhutan seda sõna oluline keskkonnamõju, sest mõju hindamistele tihti omistatakse selline suur katus, et katame nüüd kõik võimalikud mõjud, et kõik oleks välistatud, et me üldse midagi teha võiksime. Ja inimesed arvavad, et iga pisikese murele peaksime ka selles mõjuhindamise protsessis just lahenduse leidma. Et kui me mingit arendustegevust looduses teeme, siis keskkonna häiring sellega paratamatult kaasneb, aga meie peame välistama selle olulise keskkonna mõju. Ja mida me siin protsessis ise näeme, mis on tegelikult juba ka täna korratud, on see, millega me kokku põrkame protsessi menetluses, on see, et meie käest küsitakse ka selgeid sõnumid, mis on taastuvenergeetika eesmärk, palju me soovime seda arendada merel, palju me soovime seda arendada maismaal, omavalitsused on segased, ei suuda ka kohaliku kogukonna küsimustele vastata, mis on piirkondade kaupa need eesmärgid, kuhu me tahame pürgida. Ja miks on see mõju hindamises oluline, sest ka projekti tasandil peame meie hindama, mis selle projekti vastavust keskkonna eesmärkidele, miks me seda teeme. Ja kohalik kogukond küsib kohe, miks me seda teeme, miks te ei tee mujal, me ei taha teid siia, meil on raske sellega tegeleda. Ja siin me jõuame lõpuks selleni, et see seltskond, kes mõju hindamisi läbi viib ja protsesse juhib, see on väga kitses. Mõju hindamise menetlused on väga pikaajalised, me teeme selle käigus väga põhjalike uuringuid. Ja siis menetluse lõpus, kaasamise lõpus, me räägime ainult inimestega sellel teemal. Miks me seda projekti teeme, miks me ei tee seda kuskil mujal? Et minge Ida-Virumaale, seal on juba maastik rikutud, me ei taha teid siia. Et need eesmärgid peaksid olema selged, et me ei pea nendega tegelema. Ja samamoodi muidugi selgevad ja toetavad sõnumid, mis on protsessid osas. Mina tegelen just meretuuleparkidega praegu. Saarewind Energy tuulepark on etappis, kus me oleme aruande, suure mahuka aruande kokku pannud. Võiks liikuda hoonestusloani ja protsessi käigus suur osa küsimusi kogukonna poolt tuli jälle. Miks me seda siin teeme? Me teame, et ühenduskaablist ei teki. Meie juhtivad riigiasutused on öelnud, meil pole seda vaja antud ebaselgeid suuniseid. Toetatakse rohkem maismaad. Mitu ametnik on välja öelnud, et maismaa on soodustatud. Meri on kallis. Ühenduskaablit ei tule, ei ole vaja. Ja inimesed küsivad, aga miks me peame siin praegu kaasa rääkima? Miks me oma loodus siin oleme? Me tahame suurt pilti. Ja kõik need pikaajalised ja samas on siis Elvindi projekt, mis ütleb, et me oleme aastaks 2028 valmis, riigiprojekt ja meil on meret vaja.
teistes projektides vahepeal ei ole. Ühenduskaablid väga pikk protsess, nagu öeldud, Saaremind Energy protsessis me oleme juba hoonestusele lõpus ja inimesed ütlevad, me tahame suurt pilti, kaablid ei ole veel. Kuhu see tuleb, kuhu see rajatakse? Tuleb anda täpsed lahendused ja õigustatud on kogukonna küsimus, kuidas läheb merelühenduskaabel ja maisma võrk kokku oma vahel, sest üks protsess pole isegi algatatud, sellega lihtsalt ei tegeleta. Õigusloome. Maisma tuuleparkide võrguühenduse küsimusest planeerijate ühing väga põhjalikult rääkis. Mereparkide võrguühenduse kavandamine. Ta on siin kohal välja, et hetkel on üks hoonestusluba nagu öeldud lõppfaasis, aga võrgu küsimust pole isegi algatatud. Võrku saab üle Saarema näiteks kavandada hetke seisuga ainult riigi eriplaneeringuga, mis võtab minimaalselt aega 4 aastat, tõenäoliselt 6 aastat pluss muud protsessid edasi. Ja me anname jälle signaale, veel 1,5 aastat tagasi andsid kõik arendajad signaale ka kohaliku kogukonna jaoks, kellega meie peame tegelema, et kõik on valmis aastaks 2028. Et see ei ole realistlik, kui me oleme aasta lõpus 2023 ja ühte eriplaneeringut lahendatakse veel 4 aastat. Ja vajalik õiguse stabiilsus. Ma julgeks öelda, et me sörgime oma õigusliku menetlusega pigem projektidel kannul. Me teeme ja lühendame menetlusi siis, kui meil on juba kiire käes ja eile. Me oleme mõjuhindajatega need kitsaskohad protsessides juba varem välja öelnud. Need 2-3 kuud, mis me oleme saavutanud, me oleme sellest aastaid rääkinud, et kas see on ebamõistlik protsessi osa mõjuhindamise menetluses. Aga sellega me kiiremaks ei saa. Ja kui me muudame menetlusi õiguses, siis tekitab veel protsessides ebastabiilsust. Ametnikud ei saa aru, kus me oleme, millises seaduse redaktsiooniga me tegeleme. Me tegeleme mingite protsesside puhul veel aastal 2015 algastatud hoonestusloa menetlusega, kus on hoopis põhi teised normid kui praegusel hetkel. Ja inimesed ei saa aru, see kogukond ei saa aru, kus me omadega oleme, mida me siis tahame tegeleda. Et see on hästi probleemne. Ja nagu eelnevalt mainitud ka siin projekteerimise põhimõtted, mis me kiirendamise silgi ajal oleme õiguslikus raamistikus vastu võtnud. Meil näiteks aasta hiljem ei ole selgust, kas on üldse rakendatav, kus me seda rakendada saaksime. Aga siin kohal ma annan sõna üle Piretile. Ja tere ka minu poolt. Et kui Riin tegeleb rohkem siis meretuuleenergiaga, siis mina tegelen maismatuuleenergia mõjude hindamisega. Mis meil kogu selle asja juures probleemiks on, ongi see ühtsete arusaamade kujundamine. Et me kulutame väga palju aega sellele, et me iga planeeringu või projekti puhul püüame siis kokku leppida, mida ja kuidas me täpselt ikkagi tegema peame. Mis moodi, mis mahus me peame tegema mingeid uuringuid. Ornitoloogiühing tõi kenasti välja, et mereala puhul see lepiti kuidagi üldisemalt kokku, mis on minimaalne maht juba mereala planeeringus. Siis maisma puhul me püüame kujundada seda praktikat, et kui suures mahus ja kuidas täpselt peaks mingeid uuringuid läbi viima. Ja selle juures meil ei ole tihti kokku lepitud ei seda, kuidas me minimaalselt mingeid mõjusid hindama ega mis on need lävendid. Ja mis meil peaks kehtima selleks, et mis siis on see oluline mõju, mida me lubame, mida me ei luba. Et planeerijate ühing tõi selle varjutuse probleemi välja. See on tegelikult veel mõnedes valdkondades, kus meil planeerimine ja mõju hindamine on lükatud sinna omavalitsuse tasandile. Ja iga omavalitsus ise hakkab otsustama, et mis siis on see oluline mõju. Et kui palju minu elanik siin minu vallas peab taluma varjutust, kas meil Pärnu elanik on kuidagi tundlikum kui Mulgi elanik või Risti elanik. Et, ja meil käib kõigi nende protsesside juures, me igas omavalitsus arutame neid teemasid ja mõtleme, mis see siis nüüd nagu selle elaniku siis see tundlikkuse tase võiks olla. Et sellised asjad ei pea kindlasti olema õigusakti tasandil, aga nad peaksid olema ühtsete juhenditena üle eestiliselt kokku lepitud ja teised riigid on neid juhendid juba aastaid tagasi teinud, et ilmselt on võimalik neid ka üle võtta. Igal juhul see lihtsustaks seda protsessi ja võtaks sellist korduvat mõnevõrra põhjendamatud diskussiooni väiksemaks.
Samuti sellised ühtsed arusaamad kindlasti aitaks tõsta nende planeeringute ja mõjuhinnangute niisugust kohtukindlust, et igaüks ei leiuta oma metoodikat ja oma olulisuse lävendeid, vaid see on kokku lepitud. Et igasugused sellised segased sõnumid ainult pikendavad ja teevad neid protsesse nõrgemaks. Mis meil on suureks probleemiks on, nii nagu ka planeerijatel, meil on väga vähe inimesi, kes selle teemadega üldse tegelevad. Eestis tuuleparkide mõju hindamisi lugesime kokku, juhib ilmselt umbes 6 inimest, kui niimoodi veel laiendatud ringiga võtta. Et meil just väga suur see ringkond ei ole. Ilmselt on juurprobleemid kuskil sügavamal haridussüsteemis, et loodusteaduste haridust ilmselt peaks meil edendama, aga seda me ilmselt siin taastuse energia kiirendamise raames kiiresti tehtud ei saa. Lisaks siis selliste mõjuhindajate puudusele on meil probleem eriala ekspertide puudusest. Meil on väga vähe tegelikult siis nii linnustiku teadlasi, kui veel vähem on meil näiteks nahkiire teadlasi, iga tuulepargi planeering nõuab linnu-uuringute ja nahkiire-uuringute läbiviimist. Selleks, et seda seltskonda laiendada ja nende teadmise tõsta, mitte ka sellest, et kuidas siis näiteks tuulepargi mõjusid ka leevendada, vähendada, mida teha saaks, et selleks kindlasti näeks vajadust erinevate täiendkoolituste järgi. Samuti me näeks teatud lahendust riikliku seire ressursside suunamist ka sinna taastuvenergia suunda. Et kui me teeme juba loodusuuringuid riikliku seire raames, siis see võiks olla suunatud pigem ka selleks, et me teeksime seda seal, kus me näeme ka taastuvenergia potentsiaali. Ja samuti on väga kaheldavad tegevused, kus siis pakutakse riigi poolt seda nii kui piiratud ressursile seda konkurentsi, kus me teeme siis nüüd tegelikult ikka väga hilinenult riigi poolt siis suuremahulisi hankeid loodusuuringutes võttes ära selle vähesegi uurijate ressursi, mis meil üldse olemas on. Et praeguse seisuga meil sellel aastal, sellel hooajal oli väga keerukas leida veel eksperte, kes midagi oleks nõus uurima, mitte siis enam ainult taastuvenergia puhul, vaid ma ei tea, kui sul on vaja kaevanduse keskkonnamõju hindamisel linnustiku arvamust, siis seda enam ei leia, järgmiseks hooajaks ka ei leia. Et keeruline on sellega. Et sellest liigset konkurentsi pole vaja. Ja samas siis ka see, et me võibolla ei saa oma piiratud inimressursi puhul eeldada seda, et igas mõjuhindamises on kaasatud igale liigile eraldi just selle liigi spetsialist, et peab võibolla ka natukene üldisemaid eksperte lubama, et see lähenemine ei oleks nii kitsas. Aga meie poolt kõik, sest enamus teemad said siin ka enne nimetatud. Nii, väga hea. Aitäh kõikile väga põhjalike ülevaate eest. Nagu ma lubasin, siis järgmiseks annaks võimaluse siis Kliimaministeeriumile vastupeegelduse jaoks ja kui Keskkonnaamet soovib sinna kõrvale, siis omapoolse seisukohti anda, et siis olete palutud, et kuidas on siis see suure pildi nägemine, see Läti kiirde ja meid muidiks kuulab siin samas saalis Soome suursaadik, hoiab silma peal, et ei olegi kinnist anumatu süsteem, millest ennist oli räägitud, et palume siis peegeldusi ja siis kollegide komissioni liikmetel on ka küsimusi. Ja ma ilmselt kogu tagasisidet jõua peegeldada, et seda tuli üsna palju ja osad mõtted on sellised, mida me isegi üles kirjutasime ja hea meelega, kas kui ei ole meie võimuses, siis anname oma kolleegile edasi, et saaks mõned küsimused lahendatud. Eks see nii see täpselt sellisel viisil tegelikult, ja see oli üks kriitika, et me lahendame probleeme täpselt siis, kui need ilmnevad või keegi selle ettepanekuga tuleb, aga täpselt sellisel viisil me üritamegi seda Eesti regulatsiooni paremaks teha, leida neid kohti ja neid vajakajäämisi, kus siis või mille taga siis taastuvenergia arengud toppavad ja tõepoolest mingisugused mured on sellised, mida me kuuleme, aga kus ka meie käed jäävad väga lühikseks, see sama ekspertide piisavus. Me siin Kliimaministeeriumis
kahjuks ei tea rohtu sellele murele, eks ole. Et, aga noh, mõned märksõnad jäid siin kõlama, et siit tuli välja seda, et ikkagi riik pole selgelt välja, kui palju siis meil tuuleparki vaja on. No, olgu siis välja öeldud, et meie eesmärkide saavutamiseks aastal 2030 on vaja 2000 megavatti täiendavat tuult. 2000 megavatti. Et see on selline number, millega me täna orienteerume. Ja nüüd järgmine küsimus, kas maismaal või merel, mida rohkem on seda võimalik maismaale paigutada, seda soodsam meile kõigile ühiskonnana, eks ole. Et lihtsalt seepärast, et maismaal on tuuleenergiast elektritootmine odavam ja kui me tahame, et Eestis elektritarbimine kasvaks, ja ma olen absoluutselt seda meelt, et ta võiks kasvada, sest see on aluseeldus selleks, et majandus areneks, siis eks ikkagi tarbitakse rohkem ikkagi seda elektrit, mis odavam on, et see ei ole ka nüüd ilmselt mingi raketiteaduseks. Ja kui teda odavalt ei ole võimalik toota, no siis teine variant on ta odavaks toetada, aga ka sellisel juhul keegi peab selle arve kinni maksma. Et sellepärast me soovime, et see 2000 megavatti nii palju kui võimalik oleks maismaal. Ja selles me toetame, või noh, jah, saame toetada ainult teile. Sellest linnustiku uuringust juba tegelikult ka räägiti. Siin see teine alternatiivne sellele kurikuulsele punasele kaardile kaart õnneks mitu korda sai ka ekraanil näidatud. Ma arvan, et sellele eraldi võib-olla peatume pea. Ja noh, siis on see nii-öelda see andmete võrdluseks ole, et kui palju siis seal maismaal neid projekte on. Et kuuleme siin meretuule assotsiatsiooni, taastuvenergia koda, ja nagu, ma ei tea, jääb selline mulje, et kas ma räägin valede ettevõtete või valede inimestega, et terve suve oleme teinud tööd, kus me tõesti teeme kõigi arendajatega, keda me teame, tett kohtumisi, palume neil näidata oma projekte, rääkida oma projektidest ja see andmestik, mida ma teile täna siin presenteerisin, põhineb täpselt sellel tööl, mida me terve suve tegime, et tähtile arendajad, kes sellesse panustasid, tõsi küll mõned arendajad ei panustanud. Nii et noh, võibolla see number on siis isegi veel suurem. Elvindi projektist mainiti ka, olgu siin välja öeldud, et ei ole eesmärk, et Elvindi projekt aastaks 2028 tehtud saaks, et see on pigem 2030 ja edasi, see projekt ei kavatse ka plaani mitte kuidagi konkureerida esimese laine meretuule projektidega, mis Elvind on. Elvind on lihtsalt üks ala, kus siis meretuule konkurentsi elavdamiseks riik teeb vajalikud eeluuringud omalt poolt ära ja paneb selle ala siis koos siis kõikide lubadega hiljem lihtsalt teeb turvosalistele kättesaadavaks läbi auctioni. Ja võibolla see on praegu kõik, ilmselt tähendan küsimusi, siis on neile vastu teradi. Aitäh. Ja aitäh. Lühidalt minu mõelest tänane arutelu näitab seda, et majanduskomisjon on teinud õige otsus, et ta panustab siia oma ajast 2-3 tundi. Seda on näha sellest, kui palju on arvamusi, kui palju on ettepanek, kui palju on mõtteid. Aga ma ühe lause veel Keskkonnaameti poole pealt lisaks siia, et läbi kaalumata ja põhjendamata kooskõlastused sumbuvad kohtus. Ehk mul on siiralt hea meel, et me elame demokraatlikus riigis, me elame õigusriigis ja meil neid näiteid Keskkonnaametis on väga mitmeid. Kui me vaatame tuuleparkis, ma tuletan meelde Hiiumaa mereparkide planeeringut. Ma usun, et kõik majanduskomisjoni liikmed on väga hästi kursis Enefit Power ülitehas otsusega või siis rohelade võrgustik otsuse, kus riigikohus on väga selgelt öelnud, et mehetustikude vigade või keskkonnamõjude hindamise vigade tõttu on mingid sammud peatatud. Ehk see on väga lihtne, et hilisemates arendusfaasides tekib probleeme, ehk Keskkonnaamet täidab seadust ja oma otsustus lähtub ainult nendest nõuetest, mis on vastu võetud siin samas majas, Lossiplats 1A ja avaldatud riigi teates. Ja selles raamistikus Keskkonnaamet neid otsuseid teeb ja kõike neid positsioone kaalub. Ja kui keegi üritab
seda sõnastada, et tehke midagi kiiremini, vaadake midagi läbi näppude, siis on väga selgelt näitud, kus riigikohus juhib selle tähelepanu ja kokkuvõttes me kaotame veel rohkem aastaid, kui meil tundus sellel hetkel, et äkki me nüüd võidame pool aastat või aasta. See on tänane õigusruum ja seda kõike saab ka siin Lossipeets üks saa muuta, kui on tahtmiste soovi. Aitäh! Aitäh! Ja kuidagi päeva alguses oli see tunnetus kuidagi pidi teissugune, et eks ma usun, et ükski turuosaline selle mõttes kindlasti ei mõtle ja ammugi mitte majanduskomissioni liikmed siin komissioni lavadega selle peale, et ehk kiiremini tähendab läbi näppude vaatamist, et nii ei ole kindlasti Euroopa komissioni, Euroopa liikuskid poolt arutanud, et võibolla see ei ole ikkagi päris kohane. Aga küsimust järjekorra, mis on esimene Maarjan, et palun. Nii, no alustame siis sellest küsimusest, mida Terje juba seal vihjas, et võtame siis selle elevandi toast ära, et see CFD-de tasuvuse pool, et palun ärme seda rohkem niimoodi ringluses jaga, et see konkreetne nagu numbrite arvutus on ikkagi tehtud eeldusel, et lisanduv võimsus kuidagi viisi turuhinda ei mõjuta, mida ta noh, ilmselgelt teeb, et see saaks parimal juhul olla kõige suurem lagi, kuhu see võib jõuda, kus ta kunagi üle ei lähe. Aga praktikas ma arvan, et võib sinna pigem panna miinusmärgi ette, sest noh, olgem ausalt, teispidi tekib küsimus, et kui riik saaks seal teenida 400 miljonit aastas, siis mul on küsimus, et mis altruistlik organisatsioon on siis tuuleenergeetikud, et taha seda 400 miljonit. Et noh, ma arvan, et reaalsus on pigem ikkagi see, et CFD puhul riik maksab peale ja ma arvan, et siin ei olegi mõtet nagu keerutada, et see on aru saadav. Küsimus ongi selles, et mida me tahame, kui palju me tahame ja mis hinnaga me oleme nõus seda võtma ja pigem räägimegi nagu sellel positsioonil läbi, et noh, ma arvan, et ole mõtet seda teha visiooni, et CFD tuleks riigile kuidagist viisi kasumina. Et see on siuke teiselt kommentaar. Mis on tahtsin küsida on see, et kõik räägivad kogu aeg CFD-st puhtalt ühe fiks numbriga, miks me ei räägi bracketist? Et jagada seda nagu risk-reward elementi rohkem laiali, potentsiaalselt saab turu tarbija veidi sootsa minna, aga saab ka kasumit endale rohkem jätta arendaja. Noh, et näiteks CFD 80 asemel 60-100 või noh, okei, võibolla see on liiga lai bracket, aga noh, selles, et ma lihtsalt olen märganud, et viimasel ajal kõik CFD-d räägitakse ainult fixed hinnast, kus on, ei ole nagu bracket, vaid ongi fixed hind, et see on üks küsimus, millele keegi võibolla võiks vastata. Ma ütlen siis nagu teiste kommentaaride nagu ära, siis annangi võimalused, et noh, tõenäoliselt adresseerib mitut ettekandjat, et minu mõelest me ei peaks turuna vaatama ainult Eestit. Meil on tegelikult Nord Pool, see tähendab, meil on tegelikult by default turg on suurem. Seda oli tore näha, et näiteks oligi Läti Leedu oli kohe juures arvestatud oma nagu planeeringutes ja tarbimistes. Noh, tegelikult on meil ühenduste piires ka nagu nii Soome kui Lõuna-Rootsi ju seal samas veel ka juures, et selles mõttes me ei peaks oma planeeringute ja arenduste osas sõltuma ainult sellest, mida Timo lubab, vaid tegelikult ma arvan, et teised tahavad ka saada odavat elektrit, et selles suhtes minu mõelest need arengud, noh, me peaks seda ülesannet vaatama teispidi, et mitte mis on Eesti riigi eesmärk 2030, et ainult 10 teravaid tundi, vaid pigem on ja selle osa ma jätan eamiselt Andresele, selle more business osa, aga et me peaks rääkima minu mõelest mitte nagu 10, vaid pigem 20, 30, mis iganest teravaid tunnist, mida on vaja siia regiooni koos ühendustega. Sest on natuke kahju, et meil ei ole siin Eleringi kohal. Neid oleks siia väga vaja olnud minu mõelest. Aga no, siis me oleksime siin hommikuind ennast. Lihtsalt noh, see on element, mida tuleks minu mõelest läbi vaadata. Ja see on viimase punktina toongi, mida keegi võiks adresseerida, on see, et me räägime täna võimalustest turule saada, võimalustest ühendatud saada ja ka sellest, et kas riik peaks mingit osa tagama. Ja minu küsimus on see, et noh, nagu on näidanud Saksamaa ja Holland ja teised näited, hästi palju tuult on küll tore, teatud tundidel on hästi odav, aga meil tekib ka võrgus hästi palju vajadust reservvõimsuse ja selle stabilisatsiooni järele, et salvestuse, et muud tehnoloogiad, kus me selle osa nagu arutelu võtame. Nüüd sai umbes 3-4 küsimus, mida siis. Nii, viimasega siin tõenäoliselt vastajad ei pea vastama, et kuna me selle arutuse võtta, see oli tõenäoliselt üle komissioni liikmetele, see siis adresseerit, aga see algas Terje viitest, nii et kui keegi tahab sinna juurde.
Jah, et ma ikkagi võtan selle koha, et Euroopa komission praegu ka soodustab ja ütleb, et CFD on see mudel, mida minna ja ta tegelikult katab ära mõlemad. Et kui hind läheb alla, siis ta on see garantiiformaat ja kui hind läheb üle, siis see raha üle jäänud osa läheb riigile tagasi. Et täna on olukord selline, et kogu regioonist suured ettevõtted lahkuvad, kuna meid ei peeta enam potentsiaalikaks. Ja selleks, et seda raha siiski tuua siia, need investeeringuid, selle jaoks peab leidma garantiiformaadi. Selles, kas see number on üks, teine või kolmas, meie võtsime oma arvutuse aluseks selle arvutuse, mille tegi Kliimaministeerium varem, siis tegime oma arvutuse, kuna meile tundus, et nende arvutus on vale, tegime oma arvutuse, me võime teha veel arvutusi. Minu meelest on utiilitase analüüsis on väga hästi välja toodud need senaariumid, mis juhtub siis, kui lisandub maismatuul, mis on üks meretuul ja nii edasi. Et meil on see info tegelikult kõik olemas, aga see, kui palju ta maksma läheb või riigile tulu toob, see sõltub tegelikult sellest, millise koguse peale, mis ajaks ja millise hinnaga. Ja ma olen ka nõus selle vahemikuga, et võib olla vahemik, ta ei pea olema üks konkreetne number, aga selle me saame kõik tulevikus välja mõelda. Kui Leedu on välja olnud, et nemad teevad seda, siis loomulikult küsitakse ka Eesti poolt, kas teie teete seda. Ja praegu on meretuules on küll see, et selleks, et Eesti meretuulda investeerida, küsitakse riigi garantiid. Ja selle juures on muidugi see, et üks osa sellest mängust on ka see, et me ise oleme ennast sinna kohta viinud, me ise oleme öelnud, et meile piisab maismaad, et Eesti ei tee meretuult, noh ja kõik, igal pool on see risk tõusnud, ehk kui aasta tagasi see oleks tõusnud teissugune olukord olnud, siis asjad on muutunud ja täna on see on see põhjendus, mis on meretuulele vajalik. Ja kui me vaatame seda nagu neutraalselt maismaad ja merid koos, siis võib sellest ju tekida üks ühine meede, et mingisugust riiklikku garantiid on selle juures vaja, kui me soovime siin riigis teha meretuult. Me oleme teinud väga palju ettevalmistusi selleks ja meil on näha ka väga palju vajadusi selleks, aga see, kui me täna ütleme välja, et me seda asja teeme ei tähenda, me peame homme hakkama raha maksma. Tähendab seda, et me hakkame neid süsteeme välja töötama. Ja ma olen lihtsalt kerge repliik, et ma ei öelnud seda, et me ei peaks CFD-si tegema, mis ütlesin, et ma räägin sellest, et CFD on kuidagi riigile kasulik. Et ta on kasulik selles osas, et me saame endale meretuule pargid ja on tarbijatele soodsam elektropotentsiaalselt. Lihtsalt, et noh, ta ei ole nagu see, ta ei kata meil eelarve auku, et ta tekitab pigem seda mingil määral. Et lihtsalt, aga see ongi nagu investeeringu küsimus ja rohkem on küsimus selles, et kuidas teie finansseerijad saaksid kindluse, et investeerida, mitte selles, et see on, noh, see kasu riigile tuleb teisest kohast, just selle tööstuse kõige muu poole pealt. Et CFD-d ei ole selles mõttes nagu halb asjaliselt, nad efektiivselt tuule puhul enamuses on subsiidiumid, sest noh, see ceiling ei triggerdu eriti palju või triggerdub väikeses mahus. Et see oli minu nagu peamine point ja sellepärast ma pakkusin ka seda lahtist bracketit, et noh, jagada seda mingil määral. Aga see on just nimelt arutelu selles osas, kui me hakkame reaalselt, või noh, see on pigem nagu mitte meie, aga Timo ja teistega teile arutelu. Aga mis mina tahtsin öelda on see, et ärge vaadake ainult nagu Timo otsa, et tegelikult turg on laiem, see turg on ühine ja tegelikult on ka... Noh, see küsimus, et selle sama, mis sellepärast salvestuse selle kontekstis, et tegelikult kui te seda nagu enda sisse teete, siis teil on mingil määral ka seda turuhinna volatiilsust võimalik endal ära pehmendada, et teil on võibolla ka seda CFD-d vähem vaja. Ja noh, nii kui nii tõenäoliselt Timo teile kogumahus ei anna CFD-d. Et selles mõttes see on nagu mõtekas asjad, et sellepärast ma tahtsin küsimus selles salvestuse, vesiniku kõige muu osas, et noh, et kas on mingid nagu plaanivisioonid ka? Ega arendaja esimene uks ei olegi Timo juurde minna, kuigi selline mulje võib jääda, et esimene asi, mida meie tahaksime, on ikkagi PPA-d või leida kuskil seal off-take, vesinik on ka off-take, see salvest on ka off-take meie jaoks, meie teeme elektri, meretuulest või tuulest teeme elektri ja see on, kuhu me selle paigutume, et ongi, pigem on praegu see, et me oleme jõudnud sellisesse hetke, et meil on tarvis seda garantiid ja võibolla, nagu ma olen ka mitte korda öelnud, katalüsaatoriks. Ja tõenäoliselt, kui hakkab juurde tulema meile tööstust, siis praegu juba tulevased tööstusprojektid räägivad läbi tulevaste meretuuleprojektidega, aga kui seal on nii palju X, siis enda vahel nagu bankable sellist nagu otsust ära teha on praegu keeruline. Ja sellepärast, mida me ise oleme välja öelnud, et me ei taha meretuult, sellepärast küsitakse meie käest praegu. Aga andke siis nagu garantii, aitaks isegi sellest, kui riik ütleks, et jah, me teeme nii maisma kui meretuult. Karl tahtsid seal jääda midagi.
Jaa, me saame lihtsalt, ütleme, selle kogemuse pealt rääkida küsimusele, et kuidas need investorid kaasa tuuvad. Et ega otseselt ju energiale me väga ei taha ju seda CFD, et me tahame saada nendele tunnidele, kus see hinna vahe lihtsalt on katastroofiline. Et noh, Saksamaal, kuna 5 aastat tagasi oli 200 tundi negatiivsed elektrihindasid, see aasta on juba ütleme 2 korda rohkem. Aga ütleme, kui neid ütleme disaine nii-öelda kujundada või neid tootmisskeemi nii-öelda kujundada, siis võib-olla just nimelt nii-öelda kastist välja mõelda rääkida kagi, et nii-öelda tundide kaitsest, mida ära jagada siis selle nii-öelda spreadi peale. Et kui me võtame selle viimase vähem pakkumise, kus oli 650 gigavatt-tundi nii-öelda vähem pakkumisele energiat, et noh, laias laastus ma arvan, et see on tänasel kujul siis 200 megavatti tootmismaht. Aga tegelikult on vaja ainult sellele, ütleme, 20%-ile, mis 20% nii-öelda sellest tootmisajast on kehva hinnaga. Nii et tegelikult see 650 gigavatt-tundi oleks juba võimendanud ennast 6,5 teravatt-tunni peale ära, kui ma oleks annud nii-öelda sellele kehvale ajale nii-öelda seda kaitset lihtsalt. Ja sama hinna eest juba sisuliselt täna ära teinud. Kõik see, mis täna eesmärkidena on, oleks saanud sisuliselt ära teha. Oleks nii-öelda selle toetuse disaininud selliseks, et me kaitseme neid kehvasid aegaselt, mitte kogu toodangule anda garantiid. Nii, Andres, palun. Ja aitäh. See on väga hea, et meil kõik erinevad vaatenurgad on ümber laua. Siis saame üksest ära kuulata ja tagasi peegeldada. Et ma alustan sellest raamimisest ja selle raamimise juurde ma ütlen seda, et ma olen loodusesõber ja olen tuuleenergiasõber. See ei ole nagu kellegi vastu, see on mõlema poolt. Ja minu mõelest me peaksime lähtuma sellest, mis on meie tootmispotentsiaal. See on 40 teravit tundi. Vähemalt 7 merel ja 4 maal. Ja sealt edasi, siin oli jutt kaartidest. Me vajame ühte kaarti, mille peal on erinevad kihid, kus kõik see ilusti välja joonestub. Kogu piirangute, võimaluste ja kõige muu sellega. Siis me saame edasi liikuda. Ja siis meil küsimus on, selles võtmes muutub vähem oluliseks see, kui palju me Eestis ise tarbime. Ehk see delta on eksport ja kui me tarbime Eestis 40 teravat tundi mingil ajal, siis järelikult eksport on null. Aga me peaksime lähtekohana võtma, mis on meie taastuvenergia tootmispotentsiaal. Nüüd ma saan, et me läheksime selles aruteludes väga palju konkreetsemaks. Me räägime siin, et on aeglane, peaks olema CFD, mis oli siin eelmises mõttevahetuses. Aga ma tahan nagu väga konkreetseks minna. Kui te kojast ütlete, et maisma tuult näidatud mahus ei saa realiseerida, siis ma sooviks selleks konkreetset kirjeldust, mida täpselt ja miks ei saa. Mitte lihtsalt üldist hinnangut, et ei ole võimalik. Juttu oli sellest, et enne hoonestusluba ei saa välja anda ehitusluba. Keegi ütles, oli vist niisugune süsteem. Siis minu küsimus selline, et miks ei saa anda tingimusliku ehitusluba, mis on seotud hoonestusluba siis saamisega, et sa saaksid oma investeerimisotsuse äkki ära teha. Kui see on mingi seaduse piirang, mingi muu piirang, räägime, arutame. Või kui see mõte ei lenda investori jaoks, siis viskame ta nurka, aga noh, nagu võtaks avatud nagu mõt lauaga. Planeeringute kiirus, minu mõelest nagu oleks hästi hea, võtta üks mineviku projekt, noh, keskmine projekt siis, ja vaadata, et kui kaua erinevate etappide peale läks, ja siis miks, ja nüüd uute meetmete järgi või uue planeerimisraamistiku järgi, kus on 3 loa asemel 1, et mis tegelik võiks selle uue süsteemi järgi olla, vaadata palju majas võitu saame või ei saa, et oleks nagu hästi konkreetselt, mitte üldine jutt, et on aeglane. Ma nõus on, et on aeglane, aga räägime, miks on aeglane ja kus koha pealt on aeglane. Nii, siis CFD. Mina soovin näha panga term sheeti, millistel tingimustel on, ja mitte õigemini, millistel erineva tingimuste kombinatsiooniga on meretuulepark panga poolt rahastatav. Sest muidu, kui me räägime abstraktselt, et on vaja CFD-d, nõus, aga ma tahan term sheeti. Nii et kui on see term sheet laua peal, siis me saame rääkida sellest, kuidas on võimalik seda tehingust struktureerida. Mitte nii, et see nii-öelda upside jääb ühele poole lauda ja downside jääb teisele poole lauda. Siis inimesed. Seda rääkis nii planeeringute ühing kui
keskkonnamõjude hindajad, ornitoloogid äkki võib-olla ka, võib-olla mitte. Et, minu küsimus siin on nagu hästi lihtne. Ühe-kahe aasta vaates me ei koolita mitte kedagi. Millised piirangud on meil selle kompetentsi sisse ostmiseks teistest Euroopa Liidu riikidest? Et sellele küsimusele sooviks vastust. Siis edasi, liinikoridor. See oli päris huvitav näide. Mis takistab algatamast seda planeeringut niimoodi, et see võib olla üle mitme omavalitsuse? Kui seal on midagi, ma saan aru, et te raputate pead, siis öelge mulle, et mis takistab ja kuidas mis takistuse saab ära võtta selleks, et see oleks niimoodi võimalik, mitte ei pea tegema mingit ringteid. Nii, otseliini tingimused said paika pandud omal ajal omas raamistikus. Tundub, et vaja on ajakohastada. Öelge, mis on mõistlik, ajakohastame. Ja siis on mul küsimus ka ornitoloogidele, et maaülikoolis on tehtud Irene rakenduse põhjal üks uuring, mis ütleb, et meretuulel parkide puhul leevendavaks meetmeks oleks see, kui üks tuuliku laba on värvitud mustaks. Et see pidi päris hästi aitama, et linnud sinna sisse ei lenda. Kas vastab tõele või vasta tõele või mis hinnangu te sellel annate? Aitäh! Nii, ma väga vabandan, ma oleks pidanud saama Suti käest kogu selle nimekirja, et siis oleks hakanud järjest sõna anma, et viimased, aga Mihkel sai just esimesena. Ja aitäh väga, väga head konkreetsete küsimuste eest ja minu mõelest selline debatt peakski käima võimalikult detailiselt. Ja minu mõte, kui kasutan uuesti oma spiikrit, oli tänases situatsioonis, ehk siis nii-öelda tänases olukorras, mis praktika täna turul on ja mida siin ka ju kirjeldate mitmes osas, et tänases situatsioonis ei ole, ütleme, võimalik näha, et need projektid, mis täna nii-öelda nagu kuidagi laual on, et nad selles 2030 vaates realiseeruvad. Et nad võivad realiseeruda 20, võibolla 32, 34, 36, eks ole. Ja ma tõin siit ka nagu Soome näite, et ka seal on, ütleme, nii-öelda Soome tuuleenergiasatsiooni kodulehel on selline nii-öelda vaade nii maal kui merel, eks ole, et umbes 127 gigavatti perspektiiv, millal need täpsemalt realiseeruvad, see on alati küsimärk. Kui meil on võimalik tuua neid ette poole, väga hea, ideaalne, saamegi tehtud need kiiremini. Ja minu väide lihtsalt, et kui Timo kasutas siin suurisärku 2 gigavatti, 2000 megavatti, eks ole, et kas me nüüd teades, et ühtegi ehitusluba meil tänu nii-öelda radarite, eks ole, tulekuga tõenäoliselt ehitusluba ei anta välja enne 26 aastat, eks ole, et kas me suudame siis sealt aastast järjest need projekte päriselt realiseerima hakata. Ja siis need kõik need kitsendused, mis me siin oleme kuulnud, et see on see nüüd küsimus, et kui kiiresti me reaalselt suudame toimetada. Teine lugu, märgin veel ära, et see küsimus panga poolsest term sheetist, väga oluline jälle. Ja võibolla on hea siin ka reklaamid, et korraldame ka nelja päeval ühte taastuvenergi konverentsi, ka Timo tuleb meile siin esinema ja seal esineb ka Peep Jalakas, SEB juhatuse liige, kes just sellel teemal ka ettekande vormistab ja on meil ka paneelis, nii et kui ei ole võimalik otse kuulata, siis vähemalt järelvaatamisest kindlasti vähemalt sellises formaadis saab nende teemad üle vastused, et saab ka muidugi otse küsida, aga siin oli palju küsimusi ja ma rohkem eetrit kinni ei pea. Ma võtan Mihklilt selle sõna üle, et mis puudutas, et menetlused on aeglaselt ja kuidas saaks kiiremini. Et me oleme teinud tegelikult neid ettepanekuid ka selle eelmise seadus eelnõu raames. Hästi lihtne näide, planeeringut on vaja algatada omavalitsuses. See peaks seaduse järgi või võtma aega kuskil 30 päeva. Praktikas seda saab pikendada 30 päeva, et see praktikas on juhtunud nii, et see võib võtta ka 6 kuud aega, kui see lõpuks algatatakse. Aga see on väike asi. Edasi on riigihanke korraldamine selleks, et leida planeerija, kes seda tööd võiks tegema hakata. Selleks teljaks on siis kohalik omavalitsus. Seaduse muudatuse mõte või idee oleks, et seda planeeringu koostajat nendelt samadelt ettevõtetelt saab tellida otse ka arendaja. Seda tänaseni siis selle seaduse muudatuse
põhjenduseks on toodud, et see on vastuolus kehtiva seadusega hästi lühidalt öeldes, et seda ei seetõttu muuta ei saa. Meie sellest nendest põhjendustest aru saanud ei ole. Planeeringute puhul on siis kehtestajaks omavalitsus, otsustajaks omavalitsus, riigi hange, kes seda tööd läbi saab teha, ei peaks olema omavalitsuse tellimisel ja me hoiame kokku tänastes näidetes aasta pluss aega, et saaks üldse töid teha. Kui näidatakse neid punaseid kaarte, millised menetlused on kuskil käimas, siis osades kohtades on planeering algatatud, hankeni jõudnud ei oldagi ja teinekord aasta jooksul ei ole hankeni jõutud, mis tähendab, et neid töid ju ei tehta. Seda menetlust ei tehta, seda planeeringut ei koostata. Me võime sinna taha kirjutada, mis iganes numbreid megavatte, kui seda planeeringut täna koostama hakatudki ei ole ja nende täppide taga on neid seal mitmeid, siis tänasele aastale liita juurde 3-4-5 aastat, mis on planeeringu menetlusaeg, need projektid valmis ei jõua. Mis puudutas seda tingimusliku kooskõlastus, ma arvan, et see oli seotud selle radari piirangu küsimusega just, siis tingimuslik kooskõlastus tänases õigusruumis on kooskõlastamata jätmine. See on ühelt poolt, aga teiselt poolt võib seda tingimust ju ka muuta. Et täna kaitseministeerium ei peaks ütlema, et jah, see ala on okei, et sa heitad sinna tuulepargi valmis, aga kui meil radar paika saab, kui me teeme uuringud ära, siis võib-olla selgub, et ikkagi ei olnud hästi ja meil ongi siis püsti, heal juhul ainult tornid ja labasid sinna külge panna ei saa, sest et on mõju riigikaitsele investeerimisotsust arendaja saab teha ja on tal ratsionaalne teha sellisele ehitusloale, mida saab ka välja ehitada. See õlitehase näide on hästi hea näide täna selleks, et mis saab juhul, kui sul kõiki lube ei ole selleks, et seda projekti ka teha. Ja see näide, et mida teha täna samamoodi edasi tehes, samamoodi planeerimisseadust tõlgendades, mitte midagi kiiremini teha ei saa. See seadus tuleks lühidalt öeldes ära unustada ja vaadata hea näitena, kuidas toimetab Läti, millele ka Rainer Vakra alguses viitas, keskkonnaamet tegi omapoolsed soovituslikud alad tuuleparkidele 2019 aasta, äkki oli september või midagi sellist. Neid oli oluliselt rohkem ja nende põhjal paljud arendajad oma alasid ka valima hakkasid ja neid planeeringud tegema hakkasid. Me täna menetleme 4 aastat neid samu alasid, mis tookord keskkonnaameti piirangute järgi just kui formuleerisid, mida lätlased samamoodi teevad sellele samale süsteemile, mida saad KIS programmi kasutades poole tunniga vastuse, teed sa kohe keskkonnamõju hindamise. See protsess kestab Lätis aasta, täna Eestis keskkonnamõju hindamise menetlus kestab ka kauem, teised naeravad meie üle, kui me ütleme, et meil kestab, me teeme keskkonnamõju hindamise programmi 1 aasta aruannet ja sealt me räägime veel mitmetest aastatest. Et lätlased unustasid ära planeerimise tuulepargi osas, vaid vastavad küsimustele, kas siia saab tuulikuid teha või ei saa. Me oleme igati nõus ja me teeme ka väga põhjalike uuringuid, seal hulgas 2 aastat linnustiku uuringuid merel, me teeme põhjalike uuringuid maismaal, me ei võta seda uuringute tegemise kvaliteeti maha, vaid me soovime vastuseid menetleda kiiremini, vastust küsimusele, kas saab või ei saa kiiremini. Uuringud, uurijate sisu ei ole üldse koht, kus anda või tekitada neid sellised allahindluseid. Allahindluseid saab tekitada stiilis ministeerium annab planeeringule heaks kiidu 90 päeva jooksul, siis saabub kiri, palun tehke seda veel sealt ja sealt ja sealt poolt. Esitame avalikule väljapanekule 2 nädalat ennem teate ja siis on avalik väljapanek 30 päeva. Need on stiilis menetlused, mis tuleks ära unustada selleks, et saada vastuseid, kas siia saab parki teha või ei saa, viies läbi kõik põhjalikud uuringud. Nii, aitäh, mis on nüüd planeerijad. Jah, ma kõigepealt vastaks sellele, et miks ei saa 3 omavalitsuses algatada. Saab küll, Kristiina just rääkis, kaua võtab see algatamine aega, et see on rahakulu ja kõik nii edasi. Et kui on päikesepark ja selle jaoks pannakse maha samasugune kaabel, ei ole vaja mingisugust avalikku menetlust, seda tehakse projekteerimistingimuste alusel ja kõik. Tuulepargil me oleme ise kunstlikult loonud sellise mehanismi, et me ise tekitame seda bürokraatiat juurde.
vabandust, kas mis asi see on, mis dokument seda reguleerib? Võrgu eeskiri on see dokument, mis siis ütleb, et kuni liitumispunktini on tuulepark. Ja tuulepargile täiendan siit juurde, et tuulepargile tuleb koostada asukoha valikuplaneering, mis on kas kohaliku omavalitsuse eriplaneering või üldplaneering. Ehk siis tõesti, meil on keeruline planeeringute süsteem, meil ei ole seda tööriista, mis võimaldaks teha ka ühe planeeringu mitme omavalitsuse peale. Me peame seda tõesti algatama kolmes eraldi. Mu küsimus oli see, et mis nagu õigusakt seda reguleerib, kas see seadus, see on valitsuse määrus, ministri määrus? Mul olid seal slaidide peal olemas. Kõigepealt on Orme määrus, mis viitab siis võrgu eeskirjale. Ja võrgu eeskirja muutmiseks täpselt aasta tagasi me rääkisime MKM-i ja RAM-i esindajatega sellest teemast. Ametnikud leidsid, et see teema ei ole piisavalt tähtis ja see nagu ei liikunud kuhugi poole edasi. Täna on mul uuesti võimalus seda lauda tuua ja ma kasutan seda võimalust. Jah, me võib-olla omalt poolt natuke kahju on tõesti, eks see laud oleks võinud olnud lõputud pikk, aga oleks oodanud, et sinuga regionaalministeerium, kes vastutab ruumilise planeerimise eest, tõepoolest ka meie oleme teinud hulgaliselt ettepanekuid planeerimismenetluse tõhustamiseks. Siin oli küsimus ka tõesti selles, et paari aastaga inimesi ei koolita. Tõsi, kõrgharidusega me ei jõua nii kiiresti toimetada. Jälle me oleme teinud ministeeriumile ettepanekuid, kuidas näiteks juurutada nõustav koda, mida Soome on väga hästi teinud. Et tõepoolest ka need planeerijad, kes juba kas turul tegutsevad või on omavalitsuses tööd, kes saaks igapäevaselt helistada kuhugi küsida. Meil on selline keeruline tuulepargi planeering, et kuidas selle või selle teemaga nagu edasi minna. Et see ei tohiks võtta 10 aastat, et selline nõustav koda tekitada. Aitäh. Ja see, ma olen nõus, et see laud oleks võinud olla, aga see viimane teema oli tõepoolest juba HTM-i pädevuse, siis see ongi üks lõputu võitlus ja kuulvasti maru koostamine käib. Ma ei kujutata, kas sellest on lõpuks abi või mitte, aga loodan, et siiski on. Järgmisena oli vastuseks sõna siis keskkonna mõju hindajatele, siis ornitoloogidele viimaks. Ja aitäh, ma katsun siis, võtan kõigepealt sõnasabast kinna selles koolituse teemast, ma toetan planeerijatühingu ja Pille mõtet, et koolitused aitavad olukorda lahendada. Kindlasti see sama kompetentsikeskus, kuhu saavad ka kohalik kogukond elistada ja ühtseid vastuseid, mida mõjuhindamise planeeringu menetluses väga selgelt näha, et inimesed tahavad selgeid sõnumeid. Siis ma kommenteeriks seda ühendluba. Jaa, ühendluba on hea mõte. Me ei tea, kuidas see praegu praktikas veel realiseerub, kogemus puudub, aga ühendusluba ei too ajaraamistiku meile lühemaks aasta või kaks, sest ega me erinevas loa menetluses, mida me ka praegu ühe arenduse puhul teeme, ehk näiteks merel hoonestusluba, siis ehitusluba, iga loa menetluses ei algatatud seda pikka mõjuhindamise protsessi, vaid mõjuhindamine tehti esimeses loa menetluses ja sellele tugineti järgmiste lubade väljaandmisel. Ehk siis vastavalt vajadusel, kui muidugi projekti käigus olulised parameetrid muutuvad, tuleb ka järgmine protsess algatada, aga see ei välista ka seda, et ühendluba antakse ja siis asjaolud muutuvad, eriti kui me teemegi menetlusi erinevate protsesside raame selle merenäide. Hoonestusluba on välja antud, nüüd hakkame siis ühel hetkel seda reppi üle saarema tegema, võib-olla otsad ei lähe kokku, mis tähendab seda, et ühenduskaabli osa meres tuleb mingi loamenetluse või planeeringu raames uuesti teha, mis on veel plus 2-3 aastat, sest seal on vaja kõik põhjalikud uuringud siis uuesti teha. See on probleem, et see loamenetlus ise enesest ei ole, sest see oli ametlike protsess. Ja siin oli vist küsimus ka kompetentsi sisseostmise kohta. Kompetentsi me juba ostame sisse. Sest meil, eriti kui me praegu toimetame meretuuleparkide mõju hindamisega, sest meil endal kogemus puudub, meil on väga hea praktiline näide, kus me kaasasime väljapalt ornitoloogi, kaasates ka kohalike ornitoloogi, et saadagi seda paremat teadmist, paremaid mudeleid kasutada, mis on juba rahvusvahelises praktikas olemas. Seega me seda juba teeme, aga teatud kitsaskohtades see ei aita probleeme lahendada. Ehk mõjuhindamine, kogu planeerimine on väga õigusraamistiku põhine, ehk siis juhtivad eksperdid peavad olema kohalikud, kes tunnevad seadust, kes tunnevad kohalikad tavasid, praktikaid, olusid, et seda me ei saa delegeerida mitte kellegile muule väljast poolt tulevale kompetentsile, et me saame
mudeldamisi tellida mujalt loendajaid, aga keegi peab need hinnangud kokku koondama. Ja mõjuhindamiste puhul on oluline aeg rida andmete osas, et see ei ole ainult üks aasta, see ei ole ainult kaks aastat, vaid me peame tundma seda kohalik olu. Hea näide kompetentsi liitmisest ongi, kui me kaasame nii kohalike eksperte kui välistööjõudu. Aga see tähendab, et kohalike eksperte meil jaguks ikkagi. Aitäh. Nii, aitäh. Järgmiseks siis ornitoloogid, et mitu lava peab mustaks värvima. Ja aitäh. See viidatud uuring on Norras tehtud 4-5 aastat tagasi. Näitas, et merikotkaste hukkumine tuulikutes vähenes umbes 50% võrra. Seega kindlasti kotkaste puhul aitab tõenäoliselt teiste röövlinnude puhul. Kindlasti ei aita metsiste puhul, kes lendavadki metsa latvadest kõrgemal ja lenda. Soomes tehti üks tuulepark, kus kümmekond metsist lendas vastu tuuliku masti ja labadeni ulatumata. Eks seal on ka võimalik leevendavaid meetmeid välja mõelda, aga üldine sõnum on see, et see elupaikade hõlvamine ja häirimine ja elupaikade kadu on olulisem enamasti ja enamuse liikide puhul, kui on hukkumine. Et hukkumine on silmnähtel hästi kirjeldatav, ka loendatav, aga see, kui palju linde aladel vähemaks jääb, on keerulisemalt tuvastatav, aga see toimub ja see mõju on enamasti suurem. Aga sellega, et piiri tagant tuua oskajaid ja tundjaid juurde ja tegema siin tööd väga nõus, hea plaan. Merel see toimub ja toimub edukalt ja praegu kahe tuulepargi puhul, tegelikult kolme, ühe uuringud on lõpetatud juba. Ja maismaalgi on tehtud seda tegelikult. Aitäh. Nii, aitäh, siis oli Rein järgmiseks. Ja suur tänu. Väga, väga äge arutelu on hästi hea meel, et meil siin see võimalus on. Ja lihtsalt pean ära toonitama, et me oleme seda protsessi energeetikutena püüdnud ajada aastaid ja rääkida selgitanud, kus on need kitsaskohad ja kuhu me peaksime jõudma nii edasi edasi. Ärge palun eeldage, et energeetikud kõik lahendused ära leiavad. Et nüüd püüame riigina koos siin töötada ja tegutseda. Ja üks ka see koosolek on praegu üks osa sellest kõigest. Et oleme erinevate kivid alla vaadanud ja püüame seda suunda siin kindlasti hoida. Ma tahtsin kommenteerida seda võrgueeskirja küsimust, mis meil siin vahepeal üleval oli, et lihtsalt, et asja selga oleks, et mulle endale tundub, et hetk olukord ei ole selles kinni, et võrgu eeskiri midagi ütleb just sellisena, mida ta ütleb, vaid asja on selles, et planeerimisseadus sätestab olukorda nii, nagu ta ütleb. Eks kui meil oleks võimalus läbi võrgu eeskirjas olukord ära lahendada, teeme ära, aga ma kardan, et ta nii lihtne lihtsalt ei ole. Ma arvan, et see on ka teid üks koht, kus kohast me võiksime omavahel veel täiendavalt edasi rääkida ja mõelda, et kuidas sellisele olukorrale siis lahendust leida ja siis kliimaministeeriumi haldusalas terviklikult sellega edasi ringikuda. Aitäh! Ja, Eiki, ja et, siis... Minu ettepanek oli lõpuks see, et me võrgu eeskirja ei peagi muutma, me muudaks ära orme määruse, nii et orme määruse ei viitaks võrgu eeskirjale, seal oleks oma sõnastus ja võrgu eeskirja jääb energeetikutele sellisena, nagu ta on. Ja täpselt mulle tundus seda ormest lugedes samasugune senaarium kõige loogilisem, nii et siis on Tõnis ja siis on Karl ja siis saab Raino oma küsimus küsida. Kuidagi desa muu tunne tuleb peale. Saatan peitub detailides. Tuleme nüüd CFD või Inna Põrandajal tagasi siis... Lihtsalt asjad, mis tuleks tegelikult selleks teha. Eestis on välisühenduse nii palju, et me sisetarbimine on väiksem kui välisühenduste võimsuseks. Et küsimus ongi see, et me peame kõik sisse importida kogu taastuv elektri. See on üks asi. Nüüd teine asi on siis see, et see hinnapõrand, et nagu Maarius ütles seda, et riik ei saa raha. Vaid see ongi see koht, kus ta paru saada seoses põhjustes tagajärgedest. See ütles tõieti, see raha tuleb mujalt sisse. Ühiskond saab mõnalt rikkemaks, eks ju, ja me peame käia sellise arvutuse tegema, eks ju, näitama ära, sest sisuliselt on meil sugune välisühendustega nii olukord, et kui me ei ole motiveerivam või soodsam keskkond, siis keegi investeeri siia nüüd taas tuule võimsustesse, ehk tuul on hetkel selles olukorras, kus me oleme turupõhiselt see võimalus, kui me saame hinna alla lükata. Ja see on see, peal on vaja sisuliselt tootmisvõimekust. Aga tootmisvõimekuse jaoks on, nagu võtlis Andres õieti, on pangakannatiid vaja. No me alles iljuti nägime, et 24 miljardit maha kanda on odavam kui, eks ju, edasi pushida.
Ameerika ranniku lähedale, eks ju. Et küsimus ongi selles, et me peame aru saama, et situatsioon on teine. Et kui me seda ei tee, siis seda võimekus siia ei tule selles olukorras. Eks? Lähevadki Leetu, lähevadki Poola, lähevadki Soome. Nüüd liitumiste koha pealt. No päeva lõpuks on tegelikult vahet ei ole, millist liitumise mudelit rastute. Päeva lõpuks ikkagi maksab arendaja kõik kinni, eks ju. Küsimus on selles, et millise mahuga talgus maksab. Noh, soomlased teevad, eks ju, selles, et panustavad ka põhivõrk, panustab natuke varasemalt ehk. Mõte on see, et liitujale on see liitumine odavam, eks ju. Aga noh, pikas perspektiivis päeva lõpuks ta maksab ikka selle kinni. Lihtsalt hetkel sisenemine on odavam. Samamoodi, kui vaatame seda nii-öelda seda, mis pandi peale, meil see peab maksma nii-öelda 38 000, eks ju. Et kui me võrdame teiste riikidele, seda ei ole. See on turule sisenemise jälle barjäär, eks ju. Et me peame, no, samamoodi peab seda ka, Timo, et no, eks, me rääkid sellest ka, et meil on inna piirkond, võiks olla Balti riikide lühine ja finansiturg võiks ühine olla, eks ju. Ehk minu sõnum on see, et see pilt ja kompleks on hoopis laiem. Ärme jääme sinna detaile siis kinni, sest see inna põrand on üks väike detail. Eks me tegelikult see kompleks on nii suur, me peame hakkama seda kompleksselt. No, see on Rein õieti, et võrgu eeskirja võib muuta küll, aga seaduse ütleb teistpidi, eks ju, no, see on mingit kasu. Ja Andres, kui ma siin tunnen, eks ju, et siis kuluhüvitistest võiks teha ka natuke uuringuid või analüüs tellida, eks ju. Riigikantselei tellis. Minu arust ma just lugesin siit auditele, kuidas kiirendada planeerimisprotsessi. Kõike siin on ümber annud, on sisendi annud 25 lehekülge konkreetselt täpselt, mida peaks tegema. Nüüd ma loodaks väga, et see poliitstasandi puhul tuleks sisend, et riigikantselei võiks nüüd seda eeldu rakendada. Eks ju, noh, tehke ära. Asi on ju tehtud. Tehke siis see lihtsalt ära. Et ma mõtlen, nagu alguses ütlesin, et desavu tunne on kogu aeg, tuleb kogu aeg. Me räägime ühest ja samast asjast, ühest ja samast asjast. Äkki lähme tegudele. Teeme midagi. Aitäh. Nii suur tänu. Karl... Aga saada see raport. Ma saadan su ise. Riigi on selle kõduleht. Tõni selle muretse, me teeme. Me kogu aeg teeme asja. Aga ütleme, kui täna rääkida, et planeeringuid ja kõik asja teha, siis minu mõelest kõik kõige parem info ongi tulnud meie tänase laua tagant, et ma noh, kogu austusest analoogiate leidmisesse ja ütleme naabrite vaatamisse, me teeme ka Lätis. Noh, Lätil alles selle aastani oli alles esimesed kaks päikseparki ja nende tuule võimsus on jätkuvalt alla kolmekohalise summa. Et midagi me teeme ka päris õigesti. Nii et ma ütleme, nõustun kõikide nii-öelda argumentidega osaliselt, aga tuleb just vaadata, mida oskavad spetsialistid öelda, et kuidas seda asja kõige kiiremaks teha. Teine nii-öelda nüanss, mida ka nii-öelda Tõnis Vare puudutas ja tegelikult, mida austatud majanduskomisjoni liige Maarja Kadastik küsis, oli see, et kuidas akudega saab. Akud ei ole enam küsimus, kas nad tulevad. Nad tulevad 100%. Täna lihtsalt oleme selles olukorras, kus ütleme, liitumislepingud on valmis, mida puudutas ka Tõnis Vare. Liitumispunkte on valmis ehitatud, osasid liitumispunkte alles ehitatakse välja. Selle tõttu, et nii-öelda seadmete tarne on aastaks 25 alles. Selleks, et seadmete tarne on 26 aastal. See on üli hea, et on täna olnud ettevõtjad, kes on võtnud selle riski, et nii-öelda tellida ette liitumispunkte, sest et 25 aasta veebruar tuleb, me päris lõpuni ei tea, kuidas asi läheb, sellepärast oleks ei tahtnud Eleringi siia. Aga üks nüanss, mis täna nagu takistab, on see, et meie seadusandluses pole tehnoloogia neutraalsust. Piltikult öeldes täna on õigustel kodus nii-öelda võimalus panna pesumasina, kui tahate ka kuivati panna, siis pead uuesti taotlema liitumislepingu muudatust pärast seda, kui see on juba valmis ehitatud. Nii et tehnoloogia neutraalsus on see, mida kindlasti tuleb kaasata järgmistesse nii-öelda elektrituruseaduse võrgu eeskirja muudatustesse just nimelt selle jaoks, et inverter on inverter. Ja iga inverter suudab pakkuda mingisugust stabiilsus sageduse juhtimist, olenemata sellest, kas see inverteri nii-öelda elektron on indutseeritud päikesest, tuulest või on ta praegu akkumuleeritud. Ja võt selline nii-öelda takistus on vaja ära kaotada, sest et kui meil on juhe ehitatud välja või on ehitus ees, siis selle juhtme taha saab ühendada akkusid või mingisugused gaasiturbiine. Ükskõik kas riigiplaani kui erakapitaliga, kui peaks kriis tekkima. Ja see on ütleme üks olulise nüüd, nii antis ongi see tehnoloogia neutraalsus. Aitäh. Nii, aitäh. Rain, palun sinu küsimus. Küsimused.
Aitäh, jah, täpsustus oli õige. Ma tahtsingi sulle korraldusliku poole pealt öelda, et sa saad nimesid kirja panna, et ma järjest küsin. Esimene küsimus läheb mul kahele inimesele, Timole ja Terje Talvele. Et Terje ütles niimoodi, et see meetod, kus võrguehituse maksab kinni järgnev liitu ja ei tööta nii suure paradigma muutuse puhul, et meil hakkab idast läände liikumise asemel peaks toimuma läänest itta liikumine, et siis... Ja Timo ütles, et võtame Fingridist eeskuju, et on hinnakirja, siis ülejäänud raha tuleb kusagilt mujalt. Et ma olen seda küsimust viimase siin aasta paari jooksul paljudelt küsinud, ei ole numbrilist vastust saanud. Et küsimus mõlemale siis numbri osas, et Terje, et kui sa ütled nii suur paradigma muutus, et millise numbriga teie arvestad, et palju võrku peaks raha maksma. Ja noh, Timol on tegelikult, Timo ministrile olen ma saatnud kirjaliku küsimuse tähtaega, mis homme või üleomine, et Timo on ka võibolla number juba välja arvutatud, et seda kuuleks huviga. Rainer Vakrale küsimus. Kõlas lause, tuuleenergiaga seotud menetlus otsuseid teeme 14 päevaga. See, noh, mulle kõlab nagu ulme kiirus, aga inimesed räägivad, et kõik on hirmus aeglane, et siis võibolla sa räägid lahti, et mis osa see hästi kiire 14 päeval on ja kust siis tuleb see nende teiste jutt, et... Ega me ometi ei ole situatsioonis, nagu kahjuks kolleeg Siim lahkus, aga mälestusväärselt sõnad on kunagi olnud, et uskumalt palju valetatakse, et nagu nii vastuoluline jutt on, et siis mulle tundub, et keegi nüüd kuskil, noh, ei räägi päris tõtt. Andres Sõnajala käest tahtsin küsida. Mitte ainult Siemens ei ole hädas. Mulle tundub, et Taanis Vestas nüüd on kõvasti pidanud hakkama oma sõnu sööma, sest nad omal ajal lubasid Taani rahvale, et riigi tuge, noh, mingis ajaperspektiivis pole vaja. Nüüd nad üritavad selgeks teha, et ikka on vaja, et siis minu küsimus on tegelikult, et kas sul on see hea plaan, kuidas tuulikuid toota, kas ta on ütleme Vestasest ja Siemensist nii palju parem, sest tehnoloogiline innovatsioon on nii palju kõvem või sa oled ütleme parem noh, majandusmees, parem ettevõtja, et võibolla sa lühidalt räägid seda poolt lahti. Ja siin viimastest kommentaaridest tuli paar küsimust veel, et metsiste küsimus, et kui nad lendavad metsas ringi ja siis vastu seda tuuliku jalga põmm, kas nad vastu puid ei lenda, kui seal tuuliku jalga ei ole. Ma tõesti ei ole, lihtsalt see tekis mul küsimus, et kui nad seal metsas sellele jalale pihta lendavad, et kuidas puudega on. Ja siis Reinule on viimane nagu mitte küsimus, aga see on siuke remark, et Rein, sa noh, mõnes mõttes tõesti sa oled energeetika, aga tegelikult sa oled viimastel aastatel ikkagi tippametniku rollis. Et tegelikult Andrese küsimusi oli see, kus täpselt see takistus on, mida me siin majas lahendada saame. Nüüd sina rääkisid mingit siukest juttu, et ärge pange energeetikute õlule, et noh, me võime võrgueeskirja muuta, aga kuskil seaduses ma arvan, et on. Ma arvan, et täpselt, kus need takistused on. Et noh, keskendume siis nendele lahendustele ja vastustele. Et see on minust nagu ei ole konstruktiivne see sinu kommentaar, mis oli. Jah, aitäh. Nii, hakkame seda tossa siis pihta. Timo, esmalt siis Terje seal kõrvalt lähed. Ja aitäh, Rain, küsimuste eest, et kui sa küsisid nüüd seda, et kui palju on vaja teha Eleringil investeeringuid, et ühiskonnal kogus energiat vastu võtta, siis juhtumisi Elering seda meie jaoks on arvutanud, nii et see number on täitsa olemas, aga no, see on kõik, numbrid on nagu oma aja lapsed ja lähtuvad eeldustest ja edasi. Ja osa neid investeeringud tehakse nagu nii, eks ole, kas number on 322 miljonit eurot, mida tänase teadmise kohaselt peaks siis Eleringi võrku investeerima selleks, et me jõuaksime, et me oleksime 2030 olukorras, et see meie eesmärk oleks saavutatud, eks ole, ja siis on omaette küsimus, kui palju sellest tehakse tariifist ja kas on kuskilt juurde vaja ja kas on liitu ja kui palju see liitu osa on, jah, aga see on see suurusõrk, jah, minu vastus oligi nii lühike. Nii, teie oli mingi teine number, mida Rain ootab. Ei olnud teine number ja tegelikult see, mida Timo valitsusele välja käis, see, et meil on fikseeritud siis liitumistasu, mille maksab arendaja ja ülejäänud läheb siis meie ütleme sotsialiseerimisele, ehk siis laaduks see laiali, et see tegelikult on väga hea, et ta paneb erinevates asukohtades olevad arendused ühte tasapinda ja teiseks on see, et
ükskõik kui suur see number siis on, siis selle saab enda äriplaani sisse kirjutada. Et praegu on lihtsalt see, et mitte ükskõik kui suur number. Ja? 300 miljonit ei taha kirjutada äriplaani sisse. Aga see, et oleks kindlus, et kui seda arendusprotsessi teha, et milline see osakaal on, et kui täna on, räägitakse 6 miljonist 66 miljonini, et noh, päris suur vahe. Et see, et selle ära fikseerida, et see on kliimaministeeriumi poolt väga hea algatus. Me loodame, et see hinnakiri tuleb mõistlik. Igal juhul toetame. Lihtsalt senimaani on see olnud arenduste põhiselt ja see on uus asi, aga 100% nõus, et see on õige tee, kus pidi minna. Nii, Rainel, küsimus tähtaegade mõistes. Jaa, aitäh, Rain, et lõpuks tuli küsimus ka keskkonnaametile. Ma kogu aeg ootsin, et äkki jäi küsib. Et tegelikult ma saan sind teid lausa rõõmustada, et viimases kvartalis oli meie menetlusaeg tuuleenergeetikaga seotud dokumentide puhul lausa 12 päeva, et mitte 14 päeva. Aga põhjus on hästi lihtne. Meil on see keskkonnaametis selgelt prioriteediks number 1. Sama oleme leppinud ka kokku kliimaministeeriumis, ehk need näited, kus siin olid mõni kohalik omavalitsus, menetab 30 päeva ja pikendab veel 30 päeva. Tunnistan ausalt ülesse, oled oodatud Koplisse külla, pean tunnistama, et mõnes valdkonnas tänu sellele saadame ka meie pikenduskirja välja, et me vabandame, 30 päeva jooksul vastust ei tulnud, et palume veel 30 päeva aega, aga kuna see Red Power on meie jaoks top 1, siis seal on kokku lepitud, et seal ametnikele üle 2 nädala ei ole võimalik vastusega venitada, veel vähem kirjutada ettevõtjale, et vabandust, et me ei saadagi teile vastust, et tehke kas midagi juurde ei jaa, mis iganes vastus on, et me palume veel pikendusaega, et nii lihtne see ongi. Ma usun, et siin saavad osapooled täiendada, et see vastab tõele, et valele lühiksed jalad. Ma võin Rainerit toeta, et tõesti keskkonnaamet on väga selge suuna võtnud ja annab meile väga kiiresti sisendi, aga see alati ja keskkonnaameti sisend on tavaliselt kõige pikem ja see väga aitab meid praegu protsessides, et me selle kiiremini saame. Aga kogu menetluse pikkus ei mõjuta see pärast, et meil on seaduses ette kirjutatud 30 päevane tagasisidestamine, näiteks mõjuhindamise menetluse avalikustamise käigus, kuhu on kaasatud erinevad asjaomased asutused, ehk pea kõik ministeeriumid ja nende allasutused. Ja seal me ei saa paljudelt ministeeriumitelt tagasiside, me saadame 30 päeva jooksul korduv kirja ja siis või hakkab laekuma ettepanekuid. Et püsiks selle 30 päeva menetluses, mis seaduses on ette kirjutatud, suudaks me juba kiiremad olla selles mõjuhindamise menetluses, kus meil menetlus on puhtalt aasta ja 2-3 kuud minimaalne, aga koos uuringutega. Mina viimasel ajal pole alla 2-3 aastast mõjuhindamist läbi viinud. No me arutame asakantsleriga läbi, et kumb kirja saadab, kas majanduskomisjon või kliimaministeerium siis kõigil osapooltel, et nad saaksid ka siis sellest riigi ja liidus laiemalt vastu võetud siis prioriteetsusest aru. Nii, Andresele kiire repliik siis, aga ärme väga tule siis generaatori ehitustehnoloogiasse kinni jää. No, palun. Ja tänan küsimast, ei, ma kindlasti ei ole mitte targem ettevõtja, aga see tehnoloogia on geniaalne. Kui me nüüd räägime konkreetselt Eleoni tehnoloogiast või siis ütleme, sest Eesti tehnoloogiast, siis jah, selle eelised on selles mõttes mäe kõrgused ja mida suuremaks tuulikud lähevad, seda suuremaks lähevad ka need eelised. Et need probleemid, mis näiteks Siemens praegu vaevavad, nad ütlesid otse välja, et nad läksid oma nende 4 ja 5 megaste tuuliku platformidega liiga ruttu turule ja ei olnud hästi, võiks öelda, neid testinud. Ma olen rääkinud siin aastaid seda, et me vajame referentse, me vajame testimiseks aega. Jah, meil on ka Eleonil nüüd juba 10-aastane testimise periood, aga kahjuks jäi see väga, võiks öelda, õhukeseks selle tõttu, et sellest 10 aastast 3 aastat me käivitasime siis nagu seeria tootmist ja 7 aastat siin võitlesime selle blokeerimisega. Täna on asjad lahenenud, täna me saame edasi minna ja selle tehnoloogia eelised tulevad muidugi ajaga välja, aga noh, ma tajun, et siin ka need suured tootjad Siemens, noh, Vestas on küll läinud natuke teist teed, otsivad ka oma tehnoloogiatele uusi lahendusi ja ma usun, et siin võib tekida ka sünergiat ka selles vallas, et tõepoolest uus tehnoloogia annab eelised, aga see, kuidas see konkreetselt on, ma olen vist seda ka varem siin
kui mitte sinuga, siis diskuteerinud, et see on natuke keerulisem ja et see tehniline eelis on tegelikult mää kõrgune. Me oleme selle patendi eest siin maksnud 10 aastat pluss, ja et see oleks püsiks Eesti kätes. Nii, Reinul on küll seal näeb püsti, aga metsised olid enne, kes enda tasta puud, et jah. Saab Rain vastuse. Ja ma olen kindel, et Rain teeb oma küttepuid ise, nagu minagi, jah. Et siis kui me läheme Paldiski poolsaarel liginime ühele tuulikule, mille masti läbimõõt on vist 10 pluss äkki on tonn natuke puust erinev, et noh, ei läheks kalla. Aga noh, see on nüüd, ütleme, jah, karikatuurselt, aga tegelikult lindude see nägemisfüsioloogia kõige rohkem põhineb kontrastidel. Ehk kõige paremini näevad nad tume hele, kõrvuti, mustvalge eriti. Sellel põhinevad näiteks need väikse väina elektriliinile pandud peletid. Ja. Et sealt me jõuame juba järgmise asjaliku mõtteni, et tuleb teha see nii triibuline jalg, kust metsis, kui ta peab ka näit puudeks, siis ta sealt läbi ei prooviks lennata. Nii et tegelikult see suur ja ühtlane pind lihtsalt mingis taustas, ta ei pea seda millekski, ta arvab, et see on lihtsalt õhk, ehk ta ei näe. Et see on takistus, jah. Aitäh. Nii, hea Rein, palun. Aitäh. Ma, kuna härra rahvasaadik kommentaari minu sõnast tegis, ma pean siin lähele ka reageerima. Et kui energeetikud siin tõesti oleks püüdnud mitmed aastaid neid probleeme lahendada oma võrgu eeskirru muutes ja midagi taulist täies, siis me ei oleks kuhugi jõudnud. Nii et eks vaeva on siin kõik näinud kaasa arvatud siis siin rääkija. Nii et tegutseme edasi. Aitäh kommentaarist. Nii ja samamoodi nagu repliigiks korras sai Rein sõna, siis Raini repliigil, et siis Andresel on ka üks asi õhus. Jaa, et Tõnis, ma tunnen siin päris mitut inimest selle laua ääres, aga ma arvan, et on oluline mõista seda aega ja ruumi ja kohta, kus me viibime. Et sa viibid majanduskomisjoni istungil ja ma arvan, see on oluline, et me nendel istungitel jääme professionaalseks, kui me soovime, et mingid asjad liiguvad. Nii, ja aitäh kolleegid. Olin sellest, et lõpuks läks kuidagi aga tõsiseks. Ma arvan lihtsalt see, ja vabandan, ma arvan, see hoog oli lihtsalt heatahtlik, mis siin ruumis tegelikult oli. Ja see on olnud meie majanduskomisjoni istungitel läbivalt selle poole aasta jooksul, kui mul on võimalik seda protsessi siin juhtida ja kujundada. Et me püüame tegelikult sisult kaasa mõelda ja püüame selles mõttes võib-olla siis vahel ka ise unustame selles ja rõhutame liialt seda, et kuhu vastu need metsised lendavad ja miks nad just nii teevad, et tuleb ette, nii et ei ole hullu, see kuidagi meie head koostööd, mis meil osapooltega on olnud, ei tee kuidagi pidi halvemaks. Et kell on täpselt saanud 5, minu palutud 3 tundi on täpselt otsa saanud. Mul on väga hea meel, et te kõik kaasa mõtlesite, et kindlasti on siin hulk asju, mis jäi õhku, aga mulle tundus, et ka mõnedki küsimused olid adresseeritud selliselt, et mõned asjad võivad siin veel taustal jääda liikuma, et kõik ei pea alati vastama selles mõttes siis suures saalis ja töötavate mikrofonid juures, aga ma nägin ka tõesti kolleege Kliimaministeeriumis ja Keskkonnaametis, et hulk asju kirja panemas ja meie enda tööstab samuti maha protokoll ja videosalvestus ka, et kes tahab, saab tõesti järgi kontrollida, kes mida ütles, mitte sellepärast, et kasutada seda loodetest tema vastu, vaid sellepärast, et olla nõudlik oma küsimustes, et kui kaugel ühe või teise asjaga on jõutud, et kindlasti majanduskomisjon plaanib olla see jätkuvalt nõudlik sellel teemal, et kui Riigikogu on võtnud vastu otsuse, siis seni kaua, kuni seda otsust nagu ära Vakrainist seal ka viitas, et need otsused, mis siit majast on tulnud, on osapooltele täitmiseks, mitte teadmiseks. Et see sama otsus ka kiirema kasutusevõtmise mõistes on osapooltele täitmiseks, mitte teadmiseks. Ja mul on tõepoolest veel kord hea meel, et kõik see aja võtsite, et sellesse protsessi sisendit tantsite ja kindlasti me jätkame oma nõudlikust ja kohtume selles mõttes mingil hetkel uuesti, et vaadata, kas need asjad, mis täna siit õhkuseid vidatud, maandusid viljakale pinnasele ja kui ei maandunud, siis küsime veel nõudlikumalt. Nii et aitäh kõigile ja siis turvalist jõudmist koju. Suur tänu! Thank you.